Jamrock Home. Presents The Reject. Jamaican Movies 4. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Alright, Mommy and Daddy, later. Bwoy, mi nuh know, Mommy and Daddy deh go tek dis a news yah, yuh know. Trust mi. Cause people dem a send mi go a school fi get mi proper education, and a dis a yah come happen to mi. Mek mi just call Errol and see weh him deh. Cause mi nah go, mi nuh know. Him haffi go find a way and do sitten bout it. Cause mi know seh Mommy and Daddy nah go want mi deh. Oh. Errol, morning, a weh yuh a deh? Meet mi a di same place. And memba seh time deh go, hurry up, cause wi nuh want late fi school. Mi just a lef outta mi yard. Alright, hurry up. Better mek sure seh she a buss ear fi mi, yuh know, and lunch money, yuh know. Every morning mi haffi meet her about same spot. Every single morning a di same ting wid her. Mi wife? Yes, my husband. Yo, Petra gone to school already? Yes, mi wife, she just get her lunch money and she gone a school, but she never look too pleased, mi wife. So what is wrong with her? Look like seh she did want likkle more, likkle extra. Well, we don't have it, and I guess she understand that. You know, I was thinking to this morning, you know, I was saying to myself that, bwoy, she mek wi proud, sir. Yes, mi wife, yuh can see that she holding up her head, yuh know. Yeah, she, oh my God, when I look at her little face, when I look at it, you know, remember a lot of these children, you know, dem nuh have nothing about dem, you know. That's truth. And dem mek dem parents shame. Yuh see how wi neighbour pickney dem tan? Yuh see di amount a dem weh drop outta school? Exactly, mi wife. Dem all expel some a dem. Bwoy, dem pickney dem, how dem destructive, sir. Mi wife, I don't think I could live wid miself if mi hear seh Petra get outta control, yuh know. Our daughter won't do nothing like that. Yuh nuh see how she hold up her head? She try her best fi mek wi proud, so Yes, mi wife. Can't say anything. Yuh see all dat deh neighbour deh? Yuh see how him daughter just come up so and breed? Yuh see how much pickney from she drop outta school she have? And she not even seh mek she go back to school or nothing. No ambition she nuh have, mi wife. Not even one. Yuh nuh see how much pickney pupa she have? She have three pickney and she nuh reach nowhere yet. Mighty God. She just deh go turn 18 and have three pickney and dem don't even have nothing fi nyam, not even food fi nyam. And yuh can imagine, di ma must feel shame. She have to. And when she look over, because di kids dem let her down big, big time. And she try, yuh know. Mi wife. And when she look pon fi wi pickney and see how she just a grow nice and she just a do every likkle ting fi please wi. Yes, mi wife, she must feel a way and a feel it fi di mother, yuh know. But have to, wi are neighbours. Because yuh cyaan know weh inna dem pickney a intention, yuh know, mi wife. So wi not even fi swear fi our own because wi nuh know weh she will come out to be, yuh know, mi wife. I understand, but we are not swearing for her. It's just the way how she hold up her head. Yes. It's, that's why wi, what wi don't do? Scatter roses after she gone? She's doing a good job, man. That's true, mi wife. So we have to tell her when she's doing a good job. That's very true. Wi nuh waan swear fi her nor anything, but she coulda never go do nothing wrong and fi see how wi deh suffer. Look on di place. Di place waan fix up. Mi wife, all outta door tan bad, yuh know. Mi wife, I cyaan manage yuh. She seh mi sick from what day. I know, my baby, I know. And if I did feel good too, I would go and chop out there, but I don't feel good at all. All di window, mi waan buy di couple more blade fi put inna di window, mi wife, but bwoy. Where you going to get money from? And we don't have anybody giving us anything. Where we going to get the money from to fix the window? Mi wife, what I was saying, like how yuh and Monica a good friend, mi wife. Right? What yuh think about if yuh could ask her if when she coming down, if she could carry a laptop for Petra, so she can get fi do more research and can get fi do her exam and so little better. Oh, Lord. Cause yuh know that she gonna have SBA soon, yuh know, so she a go need a little laptop. You know, that's a good idea. I really have to smile because I didn't know you were thinking so much of our daughter. That's a good idea. And you know that she will bring it for us, you know. And worse, when we tell her that she's doing good in school and so, she will help us. I think so. I'll call her later and let she know and when she coming down. 'Cause I think she said she coming down next week. So later on, I'll call her and tell her about it. Yuh hear? Yes, mi wife, because we haffi mek preparation from now, yuh know, mi wife. So Of course, she can get familiar with the laptop and stuff like that, mi wife. That is true, that is true. Because we never have that, you know, and even though we poor or something, we have to really push out hard for her to become something great in life. Yes, mi wife. So she can take we out of this poverty. Eh? Look how we deh suffer. Maybe that's why she working so hard at school. Yes, mi wife, she know that we struggling and we try our best to mek sure that she don't miss a lesson. Yes. So, why mi a tell her? So I don't feel good like how yuh seh she nuh look so pleased with the likkle money, but she know that that's what you have and she nuh normally complain. No, she never did a complain, but yuh can see the look on her face seh she nuh really pleased, mi wife. She not complaining. Yuh know that that girl don't complain. Okay. She know how to satisfy. Okay, so alright, well. Seh mi nuh know how fi mi man a go tek dis a yah, yuh know. Mi nuh know how him a go tek dis a yah. But him haffi tek it, cause him breed mi. Oh, because my parents dem, mi sure and know seh dem nah go tek dis a yah. Mi know dem don't tell mi fi come outta dem place, so him haffi put mi up. Better mind how him all talk to mi all like today yah. Oh, every day him come, him a problem. Gwaan like a seh him a problem more than anybody else. Mi cyaan talk to him bout nothing. But mi nuh business if him waan vex today yah. Mi deh chat to him and mek him know wah deh happen. Oh. Dat mi a tell him. Down deh so yuh deh, man. Yes, mi siddung down yah so from when and yuh dis deh crawl and come. So yuh never wait up deh, so weh mek mi haffi come way down yah so fah now? A yah so mi waan talk to yuh. So weh yuh deh galang so fah? Late, yuh know, man. See all mosquito deh bite mi. Sure. And now yuh know seh yuh late, den if yuh know seh yuh late, why yuh neen come out early? Yuh couldn't wait fi mi up deh so. Mi neen waan wait deh so. Mi nuh mek yuh deh drop and tap tell lie pon mi. So wah happen, morning? Yuh nuh hear mi seh morning? Yuh come and yuh dis yuh galang so, a wah mi do yuh? Gi mi a kiss. So yuh deh galang so fah, every day yuh haffi deh vex up yuhself. Mi late, mi have exam dis morning. So because yuh have exam, yuh haffi a vex up pon mi? Mi cyaan talk to yuh one time and yuh pleasant. So yuh eat breakfast already? Yes. A wah yuh eat dis morning? Egg and bread mi eat. Weh yuh eat? Egg and bread. A tea and crackers my parents dem gi mi, cause yuh know seh dem cyaan afford it already. Yuh nuh know dat? So yuh father chop out di yard yet? Nah, mi father still nuh feel good. Yuh can come chop out it. A nuh yuh a mi man. Him don't feel good, and mi mother nuh so hot neither, so di yard tan same way. And mi go a school, so mi cyaan do it. Saturday morning mi come down deh come chop it out, but yuh haffi help mi chop it out too. Why mi haffi help yuh chop out it? Everything yuh do, yuh waan mi fi help yuh. Mi have something fi tell yuh, yuh know, and dat's why mi call yuh. Hurry up and tell mi weh yuh a tell mi, cause mek mi get hot and frustrated right now, yuh know. My God, dat galang so now. Go a school, yuh know. Well, mi pregnant. What? Simple as dat. It look like mi pregnant. Because every minute mi Pregnant fi who? Fi Delroy? Pregnant fi yuh. Which Delroy? Weh yuh deh chat bout? Mi get up a morning time and mi deh feel sick every minute all a night too. And it look like seh mommy kinda suspect, so Mi nuh know. Dat a nuh my pickney. Wah yuh mean by a nuh fi yuh pickney? A nuh yuh every minute. So mi nuh hear dem a call up yuh name wid Delroy? Yuh hear dem deh call up mi. Listen to mi. Yuh hear dem deh call up mi name wid Delroy? Wah yuh mean? If mi hear dem a call up yuh, dem a call up yuh name inna school wid Delroy? Stop tell lie pon mi, bwoy. A nuh every minute mi and yuh go a school together and mi and yuh hitch up a school together. A nuh. A nuh my pickney dat. Mi nuh ready fi no pickney. A fi yuh pickney. Oh, yuh mean seh a nuh fi? So wah yuh deh try tell mi seh now? Every minute yuh see mi, yuh waan dugu dugu wid mi, and now when mi look like mi pregnant, yuh nuh waan di pickney. A nuh my pickney dat. But yuh nuh buy one Pepsi and put rusty nail inna it and drink it. And wah, and when mi drink Pepsi and rusty nail now, a kill yuh waan kill mi? No, dem seh dat dash weh belly. Lord have mercy. Lord God. Yuh really waan mi dash weh mi first pregnancy? Mi nuh waan no pickney. Mi a go a school, yuh know, mi nuh waan. Oh, so when yuh deh call mi every minute fi dugu dugu, yuh nuh know seh mi coulda breed? So why yuh never buy protection? Oh, yuh nuh see seh mi parents dem nuh have no money? Why yuh never buy condom? Why yuh never buy di condom? Yuh come and pregnant mi and now yuh deh come talk bout why mi? Yuh a blame mi. So like how yuh name a call up wid Delroy, why yuh nuh just gi Delroy it? Mi cyaan gi Delroy it because mi nuh ready fi dis. Mi nuh ready fi dis yet. Wah mek yuh seh mi fi gi Delroy? Oh God. Errol, like seriously, yuh nuh know seh mi and nothing nuh go so? Because everywhere a mi and yuh deh, and people know and now yuh don't tell mi seh fi gi other man yuh pickney. Babes, when my mother hear dis now, wah yuh think seh she a go do to mi? Unu yah yah. Well, look yah, mi sorry fi yuh, cause when fi mi parents hear, yuh know seh mi cyaan tan deh, cause dem don't live nowhere. So yuh know seh your parents haffi tek mi in, yuh haffi tek mi in, and a dat mi call yuh fi tell yuh. Mi nuh ready fi no responsibility. Wah yuh mean? So when, look here. Mi go buy di Pepsi later and gi yuh, yuh know. Yuh deh go buy, but a yuh deh go drink it. Look here. Why yuh never keep dat willy in yuh pants then? Yuh shoulda keep it. So why yuh never keep your something inna your panty same way? A yuh, every minute a look mi. Every minute yuh tek out yuh hose, but yuh waan something. So dat is what cause di problem. That's why wi pregnant now. One a di two a wi pickney. So a yuh mi sorry fa. Babes, mi nuh ready fi no pickney yet. Yuh deaf? So wah yuh waan mi fi do? Kill off miself and wi pickney? So why yuh nuh do di drink di Pepsi? Mi nah drink nothing. Mi never hear of dat, and mi never plan fi do dat. So yuh, if my mother did drink Pepsi and rusty nail, I wouldn't be here fi yuh pregnant mi. So how? So mi nuh know, mi not going to do it. So yuh nuh worry bout wah your mother a go seh? Mi worry bout wah my mother a go seh, but true mi know seh yuh haffi tek mi in, mi nuh too too worry. Babe, how mi fi tek yuh in and mi nuh have no house? How mi a go tek yuh in and mi nuh have no house? Why yuh a raise yuh voice pon mi fa? Yuh shoulda know dat before yuh tek out yuh hose. And my parents dem nuh live nowhere. Yuh see seh from when yuh hear mi seh mi waan save up fi all buy one window put in, and mi cyaan save because every minute mi come a school yuh waan lunch, and yuh nuh only waan lunch, yuh waan mi pay yuh fare. And yuh see seh mi nuh have no money, yuh a distress mi. So two body haffi tek up yuh responsibility now. Yuh see seh mi parents dem sick. Every minute yuh see mi, yuh waan dis, yuh waan dat, and dem nah work. Sometime a borrow dem borrow di likkle money fi send mi go a school. And now yuh pregnant mi, eh? And dem deh tell mi every minute seh mi fi come get mi good education, come help dem. And a dis yuh do to mi. Yuh couldn't wait till later yuh tell mi dis a news. Yuh know mi have exam. How mi go focus? Oh, so who di hell? Yuh couldn't wait till later yuh tell mi dis, man. So mi alone fi tek di stress. Mi nah tek no stress by miself no more. A dat wi do, man dem too stupid. Everything dem keep inna dem heart and mek it deh kill dem, while man deh skin dem teeth. Well, look yah, it two a wi doh sad. Just mek preparation fi mi and yuh pickney. Oh. Yuh tell yuh mother as yuh go home, cause before my parents dem Mi nah tell my mother nothing. Mi nah tell my mother nothing. Mi a tell her seh a nuh my pickney, a Delroy. Tell her wah? Yeah, mi nah tell Delroy. Yuh better gi Delroy. Where yuh a go? Yuh better gi Delroy dat. Yuh hear mi a tell yuh? Mi nuh waan dat. Mi cyaan believe it seh yuh really a gweh lef mi a nuh gi mi a proper, mi cyaan believe seh yuh nuh tell mi nothing proper inna mi ears hole. Yuh hear mi seh fi gi Delroy, mi nuh inna no talking mood, yuh know. Yuh better know don't come near mi a school. Oh, yuh mean seh mi nuh fi come near before, so mi tell everybody? Oh, yuh better wait pon mi. Yuh nuh hear mi seh wait pon mi? Mi and yuh nah go a school together. Yuh deaf seh after today, mi and yuh nah go a no school. Wah? Wah deh? Wah happen to yuh? How yuh mean wah happen to mi? Mi nuh tell yuh wah happen to mi already, seh mi deh a morning sickness? Yuh know wah, mi nah bother go a no school. Mi deh go home and go tell fi mi mother. Oh, mi nuh tell yuh seh fi wait until later mi buy di Pepsi? But yuh a go home go tell yuh mother and cause another problem. Mi nah cause no problem. We can get over dis thing yah easy without nobody knowing. Yes, we don't get over it easy. And mi and yuh alone know, yuh know. And mi and yuh alone know, but yeah, yuh know, mi nah go a school 'cause mi nuh feel good and mi nuh want no chaos a school fi mek teacher dem hear and see wah deh happen. So mi deh go home go tell my parents. A so mi know seh yuh never love mi, yuh know. How yuh mean seh mi never love yuh? Oh. So wah yuh a go home for? Mi nuh tell yuh seh mek we just go a school and then mi buy di Pepsi and give yuh and everything wi over, yuh know. Yuh mother nah fi know, my mother nah fi know. We can just done wid dis thing yah inna secretly, yuh know. Oh God, a sorry fi yuh. Yuh know seh yuh mad. Mi seh mi not taking any Pepsi nor no rusty nail. Mi never hear of dat, mi don't know of dat, and yuh cyaan mek mi drink dirty nail. Look yah, yuh better prepare fi wah don't happen, 'cause yuh see when mi go home go tell fi mi mother, mi sure know seh dem don't pack mi up and carry mi go a yuh parents house. So when dem carry mi go deh, your parents don't come fi dig yuh out a school. Yuh right. Dem a go pack yuh up and carry yuh go a Delroy yard. Nuh fi mi yard. Which Delroy? Mi nuh ready fi no responsibility yet. Mek mi tell yuh something. Listen wah mi a try fi tell yuh seh. Mi nuh ready fi no responsibility yet. So mi a tell yuh seh, gi Delroy, 'cause if dem come a mi yard, mi a go tell mi mother seh a nuh fi mi pickney. Mi nuh know yuh. So yuh hear wah mi a seh? So try mek it right from now. Mek wi go a school and then wi buy di Pepsi lunchtime and mi gi yuh wah yuh fi gi yuh. Yuh hear mi tell yuh seh? Well, alright. So it nah go end pretty between mi and yuh if yuh go up a mi mother yard. Mi glad yuh know seh it nah go end pretty because yuh a wicked bwoy. Mi never know di colour a di other bwoy underpant and yuh deh force mi fi tell lie pon di poor pickney. Well, alright, since as yuh deh threaten mi bout seh it nah go end well wid wi and yuh fix up yuhself so, mi gwaan show yuh who is mi, because yuh gwaan like yuh waan rule mi every minute. Mi deh go straight and mi a go tell. Mi a go do my test, yuh know. Yuh lucky. God, who yah? God, mi a beg yuh. Mi always used to hear people seh, when yuh pray, yuh answer prayer. Now mi a beg yuh, attend unto mi prayer, God, from di ends of di earth. Yuh see wah deh happen to mi yah now, yuh know. And mi need yuh help. Please, please, mi a beg yuh, if no other time yuh nuh help mi, help mi now, 'cause mi know my parents dem. Mi a wonder how mi a go tell Mommy dis now, yuh know, God. When Mommy see mi come back from school, mi don't dis go to him and mi don't seh, "Mommy, mi pregnant." No, sir, dat nuh sound right. Mi don't seh, "Mommy, yuh know seh Errol pregnant mi?" Dat could never sound good. And wah, Mommy woulda listen, Mommy woulda listen lick off mi face. Maybe mi don't dis seh, "Mommy, mi feel like mi pregnant." Lord God, yuh see dem a problem yah now. Yuh see wah, and a mi one inna dis yah now, yuh know. Mi one inna dis yah. Mi nuh know wah fi seh to mi mother. Eh? Mi nuh know how she a go tek it. But then again, a di first grandpickney mi mother have, so maybe she want it. But then again, after wi nuh live no weh. And di shame weh mi done cause pon mi ma. I, mi nuh know wah fi seh, yeah man. Anything happen, a just so things set up. Mi did seh go in and dis. Seh anything come a mi mouth, mi did seh it. Anything she waan do mi, she do mi. But a one thing mi know. Nobody nah mek mi get rid a dis a pregnancy yah. Oh, a mi waan my pickney. Oh. My husband is who pulling the door. You didn't tell me that Petra gone to school. Yes, mi wife, Petra gone. Petra? What yuh doing back here? Daddy, Mommy, mi have something fi tell unu. That's why mi turn back and nuh go a school. What yuh mean seh yuh have something to tell us? Open yuh mouth. I don't understand. I don't understand. Mommy, mi pregnant fi Errol and mi sorry. Mighty God! Pregnant? A nuh pregnant she seh she pregnant. A dat she seh, mi wife. I don't think so. So, inna who fi house she, You, mi wife? What, wait, what you really said to us, that you're pregnant, you have a baby, a pickney deh carry inna yuh gut? Not in here. Not in here, mi wife. So why you come back from school and stand up there telling us that? Mommy, mi never mean fi dis happen, yuh know. Mi nuh know wah happen to mi. Mi nuh know wah come over mi mek dis happen. Listen to me. All I am saying to you, right now, I can't deal with this. You hear how we were just talking about the likkle gyal, seh how she doing well and make us proud. And you see what the likkle gyal do to us? Listen to me, go pack up her yap yap dem and carry her go up a Errol yard. Mek Errol parents deal with it because listen me, yuh see seh wi nuh live nowhere? Mi wife. She cannot stay here. And wi just here talking so good about her. Yuh see wah mi tell yuh, mi wife seh yuh cyaan swear fi dem pickney, eh? Lord have mercy. Look how di likkle gyal let wi down. Eh? She's a disgrace. And she stand up before wi bout she pregnant. Mi wife? Mi wife? A right up a Errol mother yard mi a go right now with her. Move her out of mi side. I can't believe her. Take her out of mi side. I beg you in the name of God. How mi a go get out a dis a situation yah, yuh know? I wonder how mi a go get out a dis a situation yah. And mi tell Petra seh she fi drink di Pepsi and di Rusty Nail, yuh know, and di gyal, she just don't want fi listen to mi, yuh know, star. My mother hear all dis, yuh know, mi nuh even know wah she a go do to mi, yuh know. Mi know seh she a go get rid a mi, yuh know. All my likkle girlfriend a school. How she a go manage when time she hear all dis? Mi nuh know wah kinda lie mi can tell my mother right now fi get out a dis a trouble yah, yuh know. Cause mi know seh when time Petra she go up deh, yuh know, a one piece a bangarang she a go cause up deh, yuh know. Call mi girlfriend and mek she know wah a gwaan from early, yuh know. Just fed up, yuh know. Just nuh know wah fi do, mi a tell yuh di honest truth. Mi nuh know wah fi do. Hello? Babes, yuh reach a school yet? Yes, mi just reach a school and I'm wondering how I don't see you yet. One piece a something just happen to mi a while ago, yuh know. What happened? You alright? Yuh know seh Petra a tell mi seh she, mi nuh even know fi tell yuh. Mi a tell yuh di honest truth. What happened? What happened? Mi see Petra dis morning and she a tell mi seh she pregnant fi mi. What you mean by Petra seh she pregnant for you? You see how long I've been warning you about this girl? You see how long I've been warning you? Mi tell yuh seh fi come out a dat girl company, yuh know. And now yuh tell mi dat she seh dat she pregnant for yuh. Babes, remember seh yuh tell mi seh a she and Delroy deh, yuh know, babes. Yes, mi tell yuh seh she and Delroy deh, mi see she and Delroy together, but listen to, yo, yo, a dis yuh call mi fi tell mi inna di morning? Yo, a dis yuh call mi fi tell mi inna di morning? Di only thing mi haffi tell yuh seh, yuh hear? Yuh see, if she really pregnant fi yuh, it over. Babes, hear, hear, babes, hear mi a seh, a just true she know seh mi mother have money mek she a behave so, yuh know. She just want fi gi mi di pickney, and mi know seh a nuh my pickney, babes. You know seh it's not your child. You go there before? A one time mi ever do it. One time, a memba mi tell yuh, yuh know. One time cyaan pregnant somebody, babes. Listen to me. Listen, yuh see if yuh did keep yuh hood inna yuh pants, yuh see if yuh did keep yuh stick inna yuh pants, dis wouldn't happen. Yuh hear wah mi haffi seh? And as long as, listen mi, if dis really happen, listen, I don't have anything to say to you. Mi cyaan deal with you right now. Babes. Jesus Christ, mighty God. Mi really get miself, yuh know. Better mi come go. I really get miself inna now. If Everything just a turn against mi. Every single thing just a turn against mi. Better mi go up a yard before all Petra she reach up deh and go tell my mother this, yuh know. Yuh nah stay inna di house another night. Not another night yuh nah stay inna di house. Daddy, mi sorry. Tek this back from mi. Daddy, mi never mean fi pregnant mi. Listen mi. Tek this bag from mi and tek out yuh clothes dem from outta di drawer. Yuh nah tan in yah another night. Mi and yuh mother work so hard fi send yuh go a school fi get a good education, right? Wi just pay fi yuh CXC. But Daddy, a nuh And look weh yuh cause fi wi now. A nuh mi do it, Eh? Daddy, a error. Shut up yuh mouth, a dat yuh need to do. Without yuh never give him it, him couldn't get it. Di two a unu walk together, so di two a unu agree. It seh bird of a feather flock together, and yuh and him flock together. Mi seh tek out everything outta di drawer, nuh lef a piece in yah. Wi nuh want nothing inna yuh house remember yuh from. Mi nuh want You's a disgrace to us. 1 year yuh have leave back inna school and look weh yuh cause fi wi. Look how mi and yuh mother put yuh up inna di sky. And look deh. Yuh drop, yuh mek wi drop right pon wi face. Daddy, mi sorry. Every day wi talk about di neighbour dem pickney. And look weh yuh come. Mi seh tek out everything outta di drawer. Mi nuh want nothing fi yuh inna di house. Tek dem out. Hold inna di bag. Petra, Petra, nuh mek mi get irritable inna dis house yah, yuh know, Petra. Yuh hear weh mi seh? Oh. Wah coulda come over yuh, Petra? Yuh see di state weh mi and yuh mother a live inna poverty, right? Daddy, a error promote mi. I seh shut yuh mouth. Yuh see mi and yuh mother inna poverty, right? Yes, Daddy. Not even window wi can buy fi finish put inna di other part a house. Daddy, mi wanna go buy with mi. If yuh nuh want fi buy it, yuh nuh get pregnant? No. Petra. Error seh him a come chop out yah. Petra, listen to mi. Yuh is a disgrace to mi. Yuh bring shame come inna wi yard. Di people look down pon wi, Petra. No, Daddy, mi never mean fi cause shame pon unu. Mi sorry. Mighty God. I never know seh trouble woulda come inna my yard. Look how mi try wid dis a girl yah. Look how mi try wid yuh, Petra. Forgive mi, Daddy, please. Every little thing mi give yuh, Petra. Everything weh yuh want, mi and yuh mother try fi give yuh. A nuh everything, Daddy, but mi did satisfied too. A nuh everything unu give mi. Come out of mi face, Petra. Come out of mi face. Yuh a disgrace. Straight up a yard yuh a go. She can't tan yah. She going up a di bwoy yard right now. She cannot stay here. I don't care if him want to tek her in, she can't stay here because wi live nowhere. Weh wi gwaan put him? Him and di pickney. Eh? No, but ma, but listen, yuh know, mi never can throw him out, yuh know. And done breed around, done food with everything, we have this make him. What yuh mean by wi haffi tek, I cannot keep her. Yuh don't see di state weh wi living in? What yuh think our neighbour going to seh when dem see di likkle pickney gyal wid big old gut? And wi send her go a school and a di only pickney weh fi come tek shame outta wi eye? No, but wi nuh go, ma, and up a di man yard worse than wi by yuh deh. That is what you think. Well, I mean, no, she cannot stay here. And she so dry. Suppose yuh see how she tear out di eye looking on both of us, but I have something. You know, right now I feel like I woulda rip her to shred. Well, all right, that's your opinion. I cannot do anything about it, but she can. Yes, honey. All right, sweetheart. Tell you what, I'll call you back later. You hear? Yeah, mama. All right, have a good day. What is it now, honey? Honey, mi a tell yuh. Yuh tek her and bring her up there as yet? No, honey, mi leave her. So what yuh waiting on? Mi tell her fi wait pon mi outside. Why? I don't want to hear seh mi, then yuh want di people dem Who yuh just call a while ago? I just called somebody because I couldn't keep it anymore. Mi call Riley, simple as that, because I just couldn't take it anymore. I feel like I was going to explode. Honey, mi a tell yuh di honest truth, honey. I feel weak. I don't know if I can go, honey. I feel weak. You have to get strength to go up there with her. Well, send her up there on her own then if you don't want to go with her. Because I would be ashamed to. You think I would go up there with her? Honey, look how hard we work fi send dat likkle girl go a school, honey. Huh? And this is the pay that she give to us. This is the thanks. Yuh know when mi a tek up her likkle ting dem, yuh know wah di girl seh to mi, honey? What she said to you? A talk bout seh it's Errol fault. Oh, no. I tell her that bird of a feather flock together. Right? Petra is a disgrace. Of course she's a disgrace. I tell her that she's a disgrace. Look where we are at. We don't have anything. She see how we struggle to send her to school and this is the pay. My God, I can't deal with it. I cannot deal with it. I tell yuh, I feel weak, mi wife, but I can't have her inna di house, not even fi a next second. No, sir. I don't want to see her anymore, mi wife. I let she tek out every clothes out of di drawer. I don't want remember her, mi wife. I tell yuh di honest truth. I don't blame you, my husband. You think I blame you? I don't blame you. You can imagine, look, both of us, we can't even walk, we can't even work for anybody. Sometimes we haffi borrow di money fi send her go school. And look what trouble come right inna we yard, eh? She nuh have no ambition, yuh know, and she telling you about is Errol. Mi wife, weh mi come fi tell yuh seh mi a leave out now. Go ahead, my husband, go ahead. Mighty God. This girl want to tear us and rip us to shred. This girl want to finish us. Yuh see di long journey weh yuh have mi a walk? Yuh see di long journey weh yuh have mi a walk? Eh? Yuh see di stupid decision weh yuh mek now? Yuh see weh it cost? Disgrace fi mi and yuh mother. When everybody find out seh yuh pregnant, weh yuh think a go happen? One bag a chatting. We respectable inna di community. Now everything come down pon we. Huh? So, Daddy, if people want chat, so what? If people want chat. Yuh alright wid dis, yuh know. No. But mi will wring off yuh ears. Yuh hear weh mi a seh? Mi will wring off yuh ears. Daddy. Di best thing yuh do right now is better yuh shut up yuh mouth. Yes, Miss Monica, you is di right person I want to see. Why I am the right person you want to see now, Mister Jeremiah? Yuh know seh yuh son Errol pregnant mi daughter Petra? Talk up. Yes, Errol pregnant mi. My son Errol coulda never pregnant she. Errol woulda never do that. And him know seh him have him future ahead a him. You must be crazy or something. What yuh mean by Errol have a bright future in front of him? Petra did have a bright future in front of her too, and him destroy her future. Yes. Go along over there. Yes, him pregnant mi. What yuh mean by where mi going? I'm going home. She's your responsibility now. Mister Jeremiah, Mister Jeremiah. What happen? You cannot leave her. Suppose yuh did push mi down. I'm not pushing you down, sir, but you cannot send her over mi yard like that. So where she going to go? Sir, she cannot stay over there because you can't just leave her your yard and shub her about seh mi son breed her. Listen. How you sure is my son? It is your son. It is not, because these young people nowadays, Mister Jeremiah, have more than one man. You don't know that, so why is my son future? Have her future ahead of her, and yuh come tell mi that she have more than one man? I'm not sure, but what I'm saying, your daughter can't come blighted mi pickney future. So you cannot send her over there. This is a police matter. What you mean? So the police is going to get involved. All right, all right, Mister When the DNA do, we will see if it's your son. All right, no bother with that, man. No bother with that. Well, you calm down now. No, it's not that I calm down, but what I'm saying, sir, is that you don't approach the matter properly. I approach it very well. Mister Jeremiah, that's not how you deal with things, man. Now I'm supposed to reach and deal with a patient shortly, and look how you come to me, man. You send it. You're looking at me? You're looking at me? You see the disgrace weh yuh call down pon mi in the neighborhood? All right, lower down your voice, man. No bother loud. loud up di ting, mek people hear. Gwaan over deh and sit in di dining room till I come. Mister Jeremiah, yuh cannot deal wid tings like dis, yuh know, so yuh want to embarrass mi? Don't embarrass mi in di district. Yuh know dat I'm a well respectable lady. I am not the one that is disrespecting you or embarrassing you. Your son didn't know to keep his willy in his pants. That is what causing the problem right now. But you cannot say that about my son, sir, because you're not sure is my son child. So what you're trying to say? My daughter is telling me lie. I'm not saying that, sir, but I'm just saying that young people always tell lie, you know, a little bit of lie. Not mi daughter. You understand what I'm saying? Not mi daughter. So how you sure of your daughter, sir? Well, all right, listen to me. I don't want to fight with you guys because I don't want people hear mi mouth. You know that people don't really hear mi mouth. Well, the belly a grow, so the whole district a go know. Tone down, man. Come on, man. Turn down your volume, man. It's too loud. Well, all right. Tell you what, we have to deal with this more professionally. Let she stay over there for tonight. Oh, you shoulda come and let we talk better than this, man. All right. If it's my son child, right? I will take very good care of the child. But you have to. Take time now. And you have to send her back to school. Send her back to school? It don't look like she want to go back to school. What you mean by that? All right, tone down. The point is, I just don't want this embarrassment on my son, you know. Well, it's on him already. So you're gonna make him stop go school and take care of him responsibility. I am very Else I'm going to work hard and get a lawyer and put on this case. Don't do that, sir. Don't do that. My son is not going to stop from school because it's the last year for him. And he will be going to college shortly. So, but no worry about your grandpickney, you hear? I'll take very good care of her or him, you hear? All right, man, calm down, calm down. Mi God! A so in yah so look good. Eh, eh. In yah pretty, sir. A first mi see dem deh pretty curtain. My God! Lord have mercy. Mi ketch a mi man yard. A one ting mi know, dis a pickney a lick mi right a heaven. Mi like him place. A shoulda long time him live up yah so, cause mi nuh like fi mi yard. Mi want sitten fi eat and drink. Mi cyaan be, watch a dem fridge stock. And dem have so much ting inna it. Mi thirsty fi sun when too hot. A wah dis a in yah so? A wah dis a? It smell like potato pudding. Yes, good go. Well, mi did hungry bad. A from morning. From morning. Deh up and down wid dis a pregnancy yah. Mi mother-in-law seh mi fi relax miself. Mi fi come over come relax. Errol, him up yah deh live dem yah life yah. Have everything inna fridge, and when him done, him come a school a stress mi out bout him want dis a big lunch and dat deh deh. And di two pence weh mi can want nyam it from him. And mi and him up yah. Mi and him. Oh. Look like a dem have everything up a dis a place yah. Eh? Everything. Place just nice up. What a bwoy wicked. When mi done, mi go bathe mi king. I wonder who bake dis. It taste real good though. Taste real good, eh? Him come carry piece a dis a come a school. Mommy. A who dat? Dat sound like a... Mommy. Dat sound like a Errol. A weh yuh a do yah? How yuh mean a wah mi a do yah? A weh yuh a do up a mi yard? Mi nuh tell yuh seh yuh nuh fi come up a mi yard? Let go off a mi bag and move from before mi. Weh yuh a do up yah? Let, yuh hear mi seh let go off a mi bag and move from before mi, bwoy. Weh mi mother deh? Yuh mother seh she gone down so and come back and mi fi, yuh mother not here. She gone a one work, gone look after somebody, and she seh mi must mek miself comfortable. Mi tell her seh mi pregnant fi yuh, a dat mi tell yuh mother. Listen mi. Let go off a mi and mek mi lick off yuh head and yuh body. Move yuhself from yah so. Mi know weh yuh up to, yuh know. Who gi yuh mi pudding? Mi tek it out a di fridge and nyam it 'cause mi hungry. So a dem yah life yuh up a yuh yard deh live and then nyam mi out when yuh come a school. A true yuh know seh mi have mi girlfriend a school, yuh know. A dat mek yuh a force up pon mi, yuh know. Force up pon who? A dat mek yuh, tek yuh hand out a mi face. A dat mek yuh waan come gi mi dis a pudding, yuh know. Give it. A mash yuh waan mash up mi life. Yuh lucky. Then, cho, mi nuh, mek mi tell yuh something, mi hungry, yuh hear mi? And mi don't waan yuh draw mi out today yah. Don't mek mi deal wid yuh, yuh know. Yuh feel seh dat a fi mi pickney, yuh know. A yuh pickney. A true yuh know seh mi woman waan tek mi up, a dat a di problem, yuh know. Well, whether it's your pickney or not, you are getting it because yuh know di reason why? It's me and you everybody see, and that's final. And lef mi mek mi nyam mi breakfast inna peace, yuh know. 'Cause mi wi tear yuh up, yuh know. Oh, dat mi a tell yuh. When mi done, mi deh go bathe. And yuh go a show mi weh di bathroom deh. Move from before mi too. Mi seh move from before mi. Move yuh ugly self. Move away from mi. Tek over wah? Tek over wah? Yuh rich, yuh. Yuh never know seh, yuh never know seh mi nuh live nowhere. Yuh shouldn't come disturb mi and try destroy mi life. Yuh go a see who fi life a destroy yah. Yuh think yuh a go stay yah fi ever? Yuh think yuh a go stay yah fi ever? Wah yuh a go do bout it? Wah yuh a go do bout it, bwoy? Wah yuh a go do bout it? Out a my mother place. No, come touch mi bag now. Come touch mi bag. Tek up. If yuh bad, come. A nuh dat yuh fi do, Errol. Errol, see mi bag yah. See mi bag yah. Move it from off a di table. Move it if yuh think seh a fi yuh place. Yuh think yuh can run mi out? Yuh think yuh can run mi out yah? Yuh see a war yuh waan tek place inna dis a place. War mi waan, seh yuh seh a war mi a war yuh. A war mi a war yuh. Mi nuh like how yuh a talk too big inna mi mother house, yuh know. Mi nuh like how yuh a talk too big inna mi mother house, yuh know. Come go a yuh yard. Come go a wah? Come go a yuh yard. Mi nah go nowhere, 'cause yuh mother seh mi fi tell yuh and mek miself come. Mi nah go nowhere. Move from yah so. And go show mi bathroom deh, mek mi fresh up miself. Dat yuh fi do. Di pudding taste good, a who bake it? Taste real good. Mi waan freshen up miself, mi hot, yuh see? Yuh nuh hot? Mi hot bad, di sun is hot so. Why sun turn up so nowadays? Why yuh look pon mi so fah? See, from mi look pon yuh, mi know seh yuh and yuh family dem a destruction, yuh know. Mi nuh know weh mi put miself inna dis a destructive family. Yuh late. Yuh late. Yuh coulda blow like a bull. Yuh late. Go a mi room until mommy. Go a yuh room. Yuh better show mi weh yuh room deh, 'cause in deh mi deh sleep wid yuh. Go a weh yuh deh go, dat yuh fi do. And mi tell yuh seh fi come show mi weh di bathroom deh, yuh know. Oh. Oh, dat taste good. Mi wife? Yes, my husband. I have a long day, mi wife. How did it go? Mi wife, I'm tired. All right, come and lay down a little bit. I was just dozing away, yuh know. Oh Lord, yuh look so mash up. So what happened? It turn out all right? What happened? Mi wife, Errol mother give mi a warm time, yuh know. She give yuh a warm time for what? So where's the little gyal? Mi wife, I don't even know where fi start, mi wife. What yuh mean yuh don't know where to start? So where she's at? Yuh bring her back here? No, mi wife, I tell her to go over Errol yard. Okay, that sounds good. I like that. Imagine mi wife, right? I go there and I see di woman going to seh she a go a work. Yuh understand what I'm saying, mi wife? And a tell her what took place. Hear weh di woman a come tell mi seh now, mi wife. If mi sure seh wi daughter nuh have more than one man. What the hell you saying to me? What you mean by she tell you seh our daughter have more than one man? Yes. Mi know seh my daughter not telling any lie. I know that. Where she get her rubbish and her garbage from? She know that we raise up our pickney very well. Mi wife, di woman a beat round di bush, she a beat round di bush, she a beat round di bush, mi wife. Mi a tell yuh. I don't understand what you're saying to me, because, you see, if I was the one go up there and she said that to me, I would lend her this right hand in her face. You know that? One a di time I woulda lend it to her. Di woman run down pon mi and hold mi, nearly drop mi, enuh, mi wife. Mi haffi a seh to her seh, "Weh yuh waan fi do? Push mi down?" Yuh a ask her if she waan fi push it, so yuh nuh chuck her back down. No, mi wife. She deh deh and she a soft soap mi, soft soap mi, a tell mi bout seh mi nuh fi loud up inna di district like seh everybody nah go know seh she pregnant. Everybody have to know. Huh? So what she want to do, just because dem think that dem better off than us, eh? So she don't want anybody to know that her boy pregnant with No, pickney? She want Is that? She want we just sweep it under di carpet like seh nothing never happen. Okay. I tell her I'm not into that. Not at all. Di whole district gonna know about it. And we gonna tell everybody. So if she gonna hide the pregnancy, we won't hide it. Exactly. So too bad if she want to hide it. You hear what I said? Because dem gwaan like dem better than other people. Well, if dem did better than other people, why she never talk to her son? Eh? If she feel seh we too down deh, she shoulda never mek her son pregnant with pickney. Mi wife, what is the beauty about this situation, yuh know, mi wife? If mi did ever see di boy, yuh know, mi wife, mi nuh know how it did a work out, yuh know, because mi and him did a roll a dirty, yuh know. How yuh mean if you and him woulda roll? I woulda throw mi walking stick. And when mi collar him up, yuh know, mi wife, mi, you woulda show him who is the man. And you woulda have to teach him that he must keep him pee-pee pot inna him clothes and don't use it on people pickney. Because him spoil we nice, nice, good up, clean pickney future deh now. Eh? Mi wife, weh yuh think our church bredda and sista dem a go seh now when this happen? This shame come inna we yard, eh? They are going to look bad on us. They are going to say that we know all these things, you know, and they know that we are struggling and we try to grow the pickney the right way, but they're going to say all manner of evil now that this happened. You know that they're going to say all manner of evil. Who is going to stand up and say that we're trying to raise her properly? Huh? Nobody is going to say anything. But I am glad you take her up there. So she deh talk bout yuh deh loud it up. Tell her nuh worry herself because we gonna make everybody know what is happening. Mi wife, oh, I'm telling you, mi wife, I feel so bad. Look how we daughter have a bright future ahead of her. She's so bright. She's a bright little girl. What coulda come inna her, mi wife? Tell mi now. What coulda come inna her fi do such stupid thing? Huh? We never know that she was so stupid. We never know, you know. Look how we sit down with her and we counsel her. Eh? I hope she sending her back to school. She nuh only mek she don't stay up there and have pure, pure pickney. I Send her back to school. Yuh hear what she seh to we? What she seh to us? She seh, bout seh, our daughter nuh look like she waan go back to school. So? Mi wife, when di woman seh so to mi, mi wife, mi a tell yuh seh, a piece a rage come inna mi heart, yuh know, mi wife. A only God alone himself tek weh dat anger from mi, yuh know. But she rude. Because her son do dat to we daughter, and she a come suggest dat. And she don't seh anything about her son. She don't seh anything. She don't seh her son wrong and should keep him pee-pee pot where it belongs. She don't seh nothing. Nothing at all, mi wife. Only thing she a do a pick up fi di bwoy. Pick up fi di bwoy. Pick up fi di bwoy. And a talk bout seh, if it's a boy or a girl, it's gonna in good hands. Like, oh, she, Lord. She did a wait pon something like this. What you saying to me? But if she was waiting on something like this, she wouldn't tell her to keep it on a low profile. So that means she confused. Let me tell you something. You see that woman? She gwaan like she clean and nice, yuh know, but yuh know dat it look like her mother knock her head when she did a have her. To mi, It's like him drop di baby and her head knock. Because she could never inna nice clean clothes and chatting like a fool. Why all di time these people that dress nice, look good, and all a dat, dem head never right? Dem never have a good upstairs. Yuh go to di madman, dem have a good upstairs, yuh know, yuh know dat. And dem talk so. Reasoning ability. That's what I'm saying. They conscious of what they are saying. Mi wife. Huh? Jesus! My husband, I really don't like these kind of talking. But anyway, the child is no longer in our house, so they have to take care of it. Exactly. You understand what I'm saying? Exactly. And you know, I was thinking about something, you know, my husband. What now, mi wife? I was thinking about, I wonder if we do the right thing by sending her. I mean, yes, we do the right thing. Send her out of the house. It's not that. I was saying that because we don't have anything, maybe she shouldn't stay with us where she mind we. Because Oh, she a go mind we, mi wife, and she nuh have a job. I don't mean our daughter. I mean mi daughter mother-in-law. Memba seh dem have a likkle something, yuh know. So yuh nuh feel seh if di likkle gyal down yah, just because she waan tek shame outta di eye, she will send a good amount a money come down yah weekend time so we can drop offering and we can buy grocery and we can do any likkle thing we want to do. You know what I mean? I was just laying down and I'm thinking about that. I don't know if it's the right thing. What you think? Mi wife, mi nuh agree wid dat, yuh know, mi wife. Why you don't agree with? We don't have anything, and now that the little girl gone, who is going to take care of us and who is going to give us something? The Lord will provide. The Lord will provide, mi wife. Nuh worry yuhself, man. Yuh don't have to think like dat, mi wife. Right? Okay, my husband. We will manage. You sure? Yes, mi wife, we will manage. And our daughter is not stupid, yuh know. I miss her. She's not stupid. You don't miss her? I miss her, yes, mi wife, but I'm still hurting inside. Probably later on things will change. Yuh understand, mi wife? But fi now, I don't want to see her. I'm telling you the truth. I don't want to see her. I lay down and I was thinking about my one daughter that God blessed me with, and I said, sometimes things happen and we can't just rush to fling them out. And what if she go out there and start to pregnant like everybody else and having this whole ton a pickney fi different father? Mi nuh want nothing bad fi happen to we one pickney. So what yuh want to do? I don't know. I was just saying it to you because you are the man of the house. Yuh sure a nuh di money mek yuh want she come back yah, mi wife? Yuh sure a nuh di money? Because mi know yuh, yuh know. No, my husband. No, no, my husband, it's not the money. I just feel lonely because when you're not around, me and her can hold a proper reasoning. You know, because she's conscious. She's a conscious little girl, and I believe it's a mistake. It's a coincidence. I believe maybe that wicked boy is the one that purposely pregnant her, you know. Mi feel seh it's di boy purposely pregnant her because him nuh want fi see she come out to be nothing. Because everybody know that we pickney is a bright pickney. And don't think that is really the money. The money is not it. It's just that I miss her. All we do, mi wife, tonight before we go a we bed, we just pray and ask di Lord to direct we. Yes, all right. To give we di right way of going about this situation. Yes, because sometimes when we upset, we We do some things. Some crazy stuff and we say some things that is not right because the matter come up same time and we think that anger is the best solution to the problem when it's not always so, you know. Sometimes we need to calm down, That's true, relax, think about the matter before we just, anything come out of we mouth, we just pitch it out. It's because a wah inna we heart, you know. Exactly, mi wife. So, and mek we think about it tonight. All right. Understand? All right, my husband. Tell you what, it past time for your dinner, you know. Can you wash the rice for me and I will cut up the meat, honey? Yes, my wife. I know you're tired, but I know you're hungry. All right, my wife. All right. I go and cut up the chicken back, you hear? All right, my wife. How you want it, curry or stew? You can curry it. You can curry it, my wife. All right, go ahead. Let us Mi come ready now. Oh boy, this situation, boy. Ah. It's a part of life, honey. A weh mi man room deh? My God, dis a bed ya look so good. Eh eh. Look pon it. Di kinda sheet after mama nuh have dem ya sheet ya. Kuya, a mi man room, see mi man picture deh. A weh mi man deh? Mek mi put down mi teddy bear dem pon him bed. How him mek dat deh pillow drop down so? Put down mi teddy bear pon mi bed. A mek dis a, a weh mi man deh? Oh. Den mi man have him own bathroom and him mek mi bathe inna di guest bathroom. Yuh wait till him come yah. Him gwaan see wah mi and him gwaan a bout. So him can mek him wife bathe inna him bathroom. Watch mi and him in yah. Because if him think seh mi a no guest yah, mi a him wife, so wah mek mi cyaan bathe inna fi him bathroom? Mek mi dis write down some a di sinting dem weh mi want. So mi gi him one list a wah mi want. Oh, fi my picnic. Dat mi deh tell him, think mi stupid. Mi have everything lock inna my head. Mi want bout 20 chemise. Dat sound likkle bit, but him can start off wid 20. Dat a likkle bit, man. And mi nuh think, mi nuh want no nappy. Mi want Huggies Pampers. Maybe him can buy bout five or six pack a di 20 pack dem. Think a 20 hole inna dem. Him can buy five a dat. I think dat reasonable, cause dat a likkle bit fi dem. Dem can afford more dan dat. Wah else mi don't want fi right now? And mi deh go want some wipes too. Only wipes alone? And wah else mi pickney don't want? And him want dessy tin too. And wah else mi coulda buy fi mi pickney? Petra, a wah yuh a do inna mi bed? Mi man, yuh, oh, yuh mean wah mi deh? Yuh not even show mi yuh bedroom and mi haffi search and find it, yuh know? Petra, yuh cyaan stay in yah so, yuh know. What if mama come see yuh? Yuh mek mi lose mi pickney, yuh idiot. Wah yuh a grab up mi so fa? Yuh want mi abort mi pickney? Don't treat mi so, cause mi a yuh wife. Start handle mi like mi a yuh wife. Yuh hear wah mi seh? And mek mi tell yuh something. Yuh mek mi go inna di guest bathroom, go wash up mi kin. Why yuh never tell mi seh yuh have yuh own bathroom? Petra, just, mi a beg yuh, Petra. Go inna di bed and shut up yuh mouth, cause mi have something fi seh to yuh. Petra, listen wah mi a seh now. If yuh really love mi, mek wi go inna di living room go siddung. Because mi nuh want mama come see. Mi nah go inna no living room. Mi tired and mi want sleep inna yuh bedroom, cause in yah so mi haffi sleep. Cause mi a wonder wah mek yuh mother nuh come back yet. Lie down, cause wi haffi talk bout some sitten. Mi deh yah when deh write down some sitten weh mi want, yuh know. If mi siddung, yuh promise mi seh wi a go inna Mi nah promise yuh dat, to be honest. A yah so mi want tan. But mi only when deh write down a few things weh di baby gwaan want. Yeah, yeah. Mi baby want 20 chemise. Yuh know dat? Wah yuh mean by write down wah yuh baby a go want? Yuh sure seh yuh baby a go live, Petra? Yes, mi sure seh mi pickney deh go live. Wah mek yuh haffi seh so? And mi want five pack a pap. But yuh think mi baby, yuh not even yuh belly a show and yuh Wah dat haffi do wid mi? Well, listen to mi. Mi nuh want be like, mama write down dem something deh. Mi nuh want be like di foolish virgin. Mi deh mek sure have oil inna mi lamp reserve. So mi nah go wait until, yuh think mi stupid like dem other people? When dem deh a pickney, dem wait till di appointed time, and a di time dem deh run up and down like a mad ants. Dem try fi get wah pickney want. Well, alright, too bad. Mi have everything prepare. So if yuh nuh want hear, mi wi gi yuh di long list a wah mi have. And tomorrow morning, mi want write one list fi tomorrow morning too. Cause when yuh deh lef fi school, mi want some sinting. When yuh gone a school, mi want ice cream. And mi want yuh buy some. Wah yuh want ice cream fi do? A wah yuh a raise yuh voice pon mi fa? A wah yuh deh raise yuh voice pon mi fa? And mi want a waan pack a lollipop fi mi. Yuh, di bun bun dem? Mi a work? Who care if yuh a work? Eh? Mi a work? Yuh see seh yuh waan mi get very dirty in here. Mi see seh yuh waan mi lose mi head pon yuh. Listen to mi. Back up and fix up yuhself, yuh know. Yuh hear wah mi deh seh to yuh? Yuh hear wah mi a warn yuh? From mi come yah, yuh deh gwaan like a seh yuh deh waan treat mi like a piece a old cloth. Fix up yuh statement, yuh know. Cause yuh know seh mi wi deal wid yuh case, yuh know. I wonder weh mi really put miself. It too late, how much time mi fi tell yuh dat? How much time mi fi tell yuh dat? Always a tell mi seh, nuh pick up no woman weh nah work and sitten, yuh know. Well? And know di family dem weh yuh a go inna, yuh know. But yuh never tek it. Sorry mi even meet yuh. Wah yuh sorry fah? Wah yuh sorry fah? Because all yuh a come now, all yuh want a just fi a scrape, scrape, yuh know. Mi deh scrape? A just scrape yuh come yah so fi scrape, yuh know. When yuh deh scrape from mi when mi deh go a school, mi cyaan even nyam lunch in peace, cause yuh tek it out a mi mouth. And now dat mi pregnant fi yuh, yuh waan come talk bout mi deh scrape. Mek mi tell yuh something. Yuh see, if yuh weh deh keep yuh hoes and then pee pee inna mi, di two a wi wouldn't pregnant. Is yuh pee pee inna mi and di two a wi pregnant, so now yuh waan come angle mi like seh mi a dog. Don't treat mi like seh mi a no dog round yah, yuh know. Yuh better start treat mi like mi a yuh wife. Dat mi a tell yuh. Oh. Wife, after mi nah married to yuh. Oh, yuh mean seh yuh nah married to mi? Yuh haffi married to mi. Yuh hear wah mi seh? Yuh haffi married to mi. A joke yuh a mek. A joke mi a mek. A joke mi a mek. When yuh weh deh come to mi, yuh nuh know seh dis a weh done happen to yuh. Eh-heh. A dat wrong wid unu man, unu won't think before unu do nothing. Unu just blaze up. A dat unu a grang grang, yuh know dat? And then after unu blaze up, unu out out. Yuh try lef mi alone inna mi house. Oh, dat mi a tell yuh. And tomorrow morning, mi nuh think seh mi don't waan get up neither. Yuh mek mi breakfast and carry come gi mi inna bed. Oh, and mi waan yuh come lie down and hug up mi and rub down di pickney. A pickney waan go sleep now. Petra, wah mi a try fi seh, right? Mi a listen to yuh. Wah if mi a, wah mi did a think when mi come in, right? Mi nuh waan yuh get upset. Well, if yuh know seh a same thing fi mek mi upset, nuh bother seh so, yuh know. Wah if mi and Mama pay fi abort di baby, and then wi pay yuh and yuh mother and father some money? Wah yuh think about dat? Madman! Yuh mad? Yuh know mi feel good bout dis a pregnancy yah? Don't yuh dare tell mi nothing bout yuh and Mama abort. Abort wah? Mi a look fi nyam from unu. Come to yuh. So Mama a go come to mi. Mama come and suggest dat, just tell her seh yes. Mi fi seh yes. And mi glad seh mi ketch up yah. Look yah, look yah. Mi inna paradise. And mi fi go a bad pickney. Yuh must a mad. A gwaan kill yuh in yah wid yuh pickney. A dat mi deh tell yuh. Mi seh mi nah get up tomorrow, so yuh better mek sure yuh get up and gi mi egg and bread wid sausage. And frankfurters too. And mi nuh inna no whole pot talking wid yuh. Mi never feel dis a bed. Dis bed feel good, eh? How di bed? Weh yuh a go, mi man? Wah yuh mean by weh mi a go? Mi nah stay inna so. Mi a stay inna so till Mama come. Mi a go Come yah, man. Mi have something fi seh to yuh. So seh mi nah listen mi. Mama house a respective. Respective house. Mama house a respective house. Yuh never know dat. Yuh see how yuh a bad man a school. And now cause yuh pregnant mi, yuh get humble. Anyhow yuh raise yuh voice pon mi again, yuh wi see. Mi come right down a school and mek teacher everybody know seh yuh breed mi. A dat mi a tell yuh. And mi deh go rest di baby. Yuh hear mi, man? Mi a go rest di baby. A wah yuh nuh gi mi fi dessert? A wah yuh nuh gi mi? Come lie down wid mi now, mi man. Mi deh go sleep till yuh mother come. If when mi deh sleep and yuh mother come, tell yuh mother seh mi wi talk to her inna di morning. Yuh hear? Yuh hear wah mi seh? A wah him a go wrong so fah? Him nuh shoulda glad seh mi not even a quarrel wid him. Him shoulda glad seh mi inna him house, inna him bed. So anything at all him waan do to mi. Why? Oh God! Feel dis a bed yah. Eh? Eh, she seh not even nothing much mi nuh write pon dis a paper yet. When I done, di paper full up. Mama and Papa shoulda see mi now. Eh. Di bwoy deh go along like a seh mi stupid, yuh know. A so everybody always think seh mi stupid. If him come lie down and wi talk like husband and wife, him nuh haffi talk seh wi deh go about nothing. No! Him mek wi lie down and talk how wi don't get married, a dat him fi do. Because mi want one big old ring pon my finger. A dat him fi know. I'm so tired. I wonder weh Errol deh. Weh Errol and Petra she deh? Errol! Yes, mommy. Come here, come here. Hurry up, hurry up, hurry up. Yes, mommy. Come, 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 come. Tell mi something. What kind of stupidness dat mi hear bout yuh? Eh? What, mommy? What kind of foolishness? Sit down there so. How yuh mean, what dat, mommy? Huh? What, mommy, what? Where is Petra weh I tell her to sit down here and wait until I come from work? Mommy, she deh inna her room deh so. In which room? Inna my room, mommy. Oh! So yuh give her authority fi go and lay down inna yuh room. So yuh a man now? Mommy, mi nuh give her no authority from she come, mommy. She come like seh she come fi tek over di house. What yuh mean by come fi tek over? It's your house and yuh mek she gone inna bedroom. What yuh mean by she come and waan tek over? When mi come, mommy, a ask yuh, mommy, she a seh yuh gone and yuh soon come back. So you don't know that I'm gone to work? You don't know that? I'm talking to you, young man. Yes, mommy. So how yuh mek she go inna yuh room, go sleep? Mommy, a nuh mi, mommy. All mi a tell her seh she must stay in here, so mommy, she, mommy, right yuh know. She, mommy, mi nuh want her up here, yuh know. You see the disgrace? Listen to me. Mi nuh want yuh open yuh mouth and come tell mi what fi do. Yuh see the disgrace weh yuh cause pon mi, young man? Yuh see the disgrace weh yuh come put pon mi now? Out a all a di woman dem and all a di pickney dem a school, a deh so yuh come stop? Mi seh, yuh nuh hear mi a talk to yuh? No, mommy. Mi seh if a deh so yuh look fi stop. Mommy, mi nuh know what go wrong. How yuh mean seh yuh don't know what go wrong? Mommy, mi nuh know what go wrong. Mi nuh even feel seh a my pickney, mommy. Eh-heh. Yes, what else you have to say? Tell me everything what happened. So you think I'm going to believe you? You can't even look in my face. You think I'm going to believe you? Mommy, but a go one time mi do it, mommy. Oh. One time can do something, mommy. One time yuh do it. So did yuh use a condom one time yuh sex her, so yuh nuh feel seh one time can breed somebody? Huh? Mommy, mi nuh know because yuh never usually talk to mi bout dem something deh. Oh. And a she and Delroy always hitch up, mommy. That been expected of you. Oh, so because now yuh blaming mi fi yuh dirtiness weh yuh create? No, the dirty mess weh yuh create, yuh come a blame mi? Deh come tell mi mi never talk to yuh bout it. Mommy. So tell mi something, weh yuh go a school for? Mommy, I nuh Weh mi pay school fee for? Yes, mommy, I nuh seh that, mommy, but yuh a nurse, mommy, yuh supposed to explain dem likkle something yah to mi. Okay. Because mi nuh know if mi never use a condom, mommy. Mi never know seh she coulda get pregnant. Okay. Do you reach the age to have sex? Since as I am supposed to teach you, yuh a nuh pickney deh go a school. Yes. So weh yuh tek up sex pon yuh head for? And moreover, you said that I should have teach you because I am a nurse. Yuh see mi nuh have time fi scratch mi head, bwoy. Yuh nuh see mi nuh have time fi scratch mi head. So now you call the villagers to look down on me after I have worked for so many years fi mek mi look good and mek yuh look good. Mommy, a nuh yuh dem a go look down pon, a mi, mommy. But yeah, yuh argue with. Listen to me, young man. Young man, just tell me what happened because yuh a mek mi get irritable right now. And yuh a come tell mi bout she inna yuh bedroom. Mommy, but mi deh and mi a tell yuh seh a nuh mi send her in yah. From she come, mommy, she just, she load up her mouth, mommy, and she vulgar, mommy. She loud and vulgar. So when you were getting there, yuh never know seh she don't loud and vulgar. Yuh never did know that. Mommy, she never so loud and, mommy. Everybody know the family. Mommy, she never loud and so vulgar, mommy. And now mi start a see her true colors, mommy. You're doing everything to take yourself out of it and fi mek yuh look good. Well, I am your mother and you don't look good. Mommy, so yuh try something else. Mommy, mi even suggest to her seh mek wi go and do abortion and mi and yuh just pay up her family dem and Mi pay her family dem? So, oh, it's mi breed her. But yuh a think very good. But yuh nuh think like a likkle pickney. Yuh think like a big man. Yuh think like a big married man weh breed somebody out deh afraid a di wife know. No. When yuh seh yuh tell her seh, When she come from school and when mi come, and mi come see her in her uniform, mi did a go over some likkle detail wid her. Yes. I seh, when time yuh come, mi did a tell yuh, and then we just do di abortion Oh my early in morning, mommy. Oh my God. I have my own son and don't even know what you're capable of doing. If somebody did come tell mi seh yuh seh dem something and dem do dem something, mi woulda tell dem seh it's lie. Don't tell a lie pon mi pickney. Yuh nuh know seh yuh shock mi? Man, but mi have mi life ahead a mi, mommy. Mi cyaan mek peace. So yuh never know seh she have fi her life ahead of her too? And yuh never know seh mi a go shame? And mi nah go waan go pon road fi people know seh a deh so yuh go? Eh? Who inna di village would want to stop there so? Oh, yuh wutliss so, bwoy? Good fi nothing. I thought you were all this. And mi a tek yuh put yuh pon light post fi mek yuh feel seh yuh better than other people pickney. And I thought you were holding up your head. And now yuh coming, but dem come, "Mommy, mi tell her seh fi do abortion." Where you going to get the money from for her to do an abortion? Where you gonna get the money from? 'Cause you have this all sort out. Man, but mi a seh true, mi nuh waan yuh reputation go down and mine. Mi think yuh woulda just find di money, mommy, and mek she just do di abortion. Because, mommy, mi nuh waan have no pickney wid her, mommy. Oh my God. Her family dem poor, man. If, when dem do dat now, mommy, no suck dem a go waan suck out di whole a we money, man. Dem fi dig out yuh two eye dem. Man, mi cyaan. Dem fi suck yuh out like scorpion pickney. Yuh tek up yuh two likkle legs and walk go inna it. Listen mi, stop di crying. Listen mi, wipe those crocodile tears. Yuh don't shift mi. I thought you were the child that I raised properly, decent and all of this. And when I listen to you, I hear all that is coming out of your mouth, I feel so ashamed. I thought you were a decent boy. Look at your ugly face. Yuh come here like come bawl, but mommy, mi think seh yuh done just pay her off, so she go do di abortion. Yuh think seh dem deh people deh don't waan do abortion? Tell mi. Now dem drop inna dis a family. Yuh think dem don't want to do dat abortion? Man, but if yuh suggest a sum a money, man, mi nuh think dem woulda waan refuse dat. So I am the one supposed to go and suggest a sum of money to them to bail you out. Well, yuh know what? When mi a work, mi da pay. Don't pay mi back, because pickney nowadays is very ungrateful. Don't think yuh can catch mi because you're in this mess now. Yuh know what yuh gwaan do? Yuh gwaan stop from school and work and mind it. Mi nah go cover up. I'm not going to cover up for you. No! Before so I fly out, before so I fly out tomorrow morning, I beg somebody book my ticket by now and weekend and leave you in this mess all by yourself. Because if you're dragging me in it, huh? You didn't know that before you go there that you shouldn't even think about going there. Who you ever see talking to those people? Those good for nothing people. Look in the village, you see people wrap up and talk to them? No. They're the poorest one. And I can't believe you really take yourself, eh? And take your water pot, go pee pee inna the girl and get her pregnant. Eh? My. Weh yuh pee pee inna the young lady for, young man? My, so, my, mi nuh waan she stay inna my bedroom, mommy. Mommy, mi nuh waan. Well, look here. Mi waan my bed, yuh know, mommy. I never tell her fi go in there, and she cannot stay in there. So me and you going in there to her. And all now you don't say anything to me that mi coulda look pon yuh and seh, "Mi sorry fi yuh, yuh know, young man." Trust me. Mommy, sorry, mommy. You, to me, you don't look sorry. It's just because I'm talking to you about it. No, you don't look sorry. Mommy, sorry, mommy. Look how hard I'm working for you to go to college. Eh? And your father even filing for you. Mommy. And this is the shame you put on us? He still can't file. He still can't file for you. So what you gonna do with your pickney? Who is going to mind your child? When mi go, when mi send money go give her, mommy. We are going in the room right now. And look here. Make sure when she went inna the room, you and her nuh do nothing in there, you know. Mommy, mi couldn't do that, mommy. Oh, you mean seh you couldn't do it? Then if you do it already, why you wouldn't do it again? And now she's right underneath your nose hole. Wah mek yuh think mi don't think yuh wouldn't do it again? Mommy, and she a suggest seh a di two a wi alone deh, mi can do anything to her, Mommy. And mi tell her seh mi have respect fi yuh. I don't believe that. She woulda never said that 'cause she's a child. Yuh see, she look like she have sense. How she a go come wid all a dat? Yuh two lie. I don't believe yuh. She woulda never said that. Dat woulda never come outta dat likkle gyal mouth. She have sense fi come talk bout seh yuh and her deh deh so yuh can do anything. Yuh two lie. Yuh hear mi seh yuh fi stop tell lie, bwoy. Man, mi nah tell a lie, wah she seh. Get up and move from before mi and let us go to her right now. It's a disgrace. It look like a bag yuh want mi bag mi head in this village. Take your time, alright, come. Di pickle taste good this evening, eeh, Papa? Yes, mi wife. Lord have mercy, a long time mi nuh nyam chicken back and it taste so good. What is wrong with you? I'm still here stressing, mi wife. What you stressing yourself over? The dinner was excellent. And it tastes so good and you still stressing yourself. Is Petra you stressing yourself over? Yes, mi wife. Why you stressing yourself over her? We down here nyamming chicken back, God, and now she up there nyamming KFC. And don't even remember that we down here. Understand, yuh know, mi wife, but through I used to her company, when dinner time come and she's not here, mi wife, it just mek mi feel a way. Yes, I understand, but you're going to kill yourself over her. You don't see that she's a woman now, you know. And she nuh must come back here none 'tall. She's a woman, mi wife, but it's my likkle child. It's your likkle child, but listen to me, you have to let it go. You hear what I said? You cannot stress yourself over these children, you know. They have a mind of their own. Mi wife, early on, I was upset, but now when mi calm down, mi just yearning for her to come back home. Come back home where? Here, mi wife, mi cyaan mek mi one daughter just go like that, mi wife. I know I was upset with the situation. So what? Now, from mi get di likkle dinner, mi siddung and it start a play back inna mi mind, mi wife. It just mek mi feel sad. I seh mi mek di wrong decision. Petra should be here with us, no matter di circumstances weh she put herself in. Right? She should be right here. So what are you planning? What is it going through your head? What is your problem? Well, what I was suggesting, mi wife, tomorrow morning we could just go back fi her because I don't feel comfortable to mek she stay up there. If it's salt we here eating, let di whole of us eat salt together. Right? Are you okay? Are you okay? Listen to mi nuh, man. Jeremiah, I am listening, but I can't believe that this is you. You're saying that yuh gwaan bring back di pickney gyal weh dem breed fi come back here fi nyam di likkle bit a salt weh wi Yes, mi wife, wi a bring her up pon nothing from baby stage till now. Why when she just mek a simple likkle mistake? A simple mistake? It's a simple likkle mistake, after her life nuh end, mi wife. Her life nuh end, yuh know. Lord, have mercy upon my soul. You know, I see clearly now where that likkle gyal get her attitude and behavior from. You know that all along I know that your head nuh good, you know. I don't know why I pick you up, you know. But mi You mek mi carry a mad pickney come here because fi your head nuh good either. Listen nuh, mi wife. Yuh cyaan understand, mi wife. Petra mek a stupid mistake. Right? Wi cyaan hold that against her, yuh know, mi wife. Why we shouldn't hold? Two elder person. Right? It's our daughter, yuh know. You don't have to tell me that it's our daughter. But do you know that it's our daughter that make the big stupid mistake of carrying a child come here? We can't even feed ourselves. And now we gwaan feed grand pickney. As I said before, mi wife, if it's salt we going to eat, everybody will eat the salt. Well, who are you? Until better come. Okay, I hear you clearly. And you are the man of the house, right? Isn't it? Yes, mi wife. Okay. That's why I mek this decision now and seh she coming back home. So why you shouting at me after your girl make mistake? Because you're not getting it to your head. I was going to say something. and yuh not seeing my way. And I'm the man in this house. I said Petra going to come back to this house tomorrow morning. Lord have mercy, Jeremiah. I don't want to see eye to eye with you right now. Because when you bring her back in the house and she come back here, what you think going to happen again? She going back out there to breed and carry another pickney come here. So that mean we going to have two grand pickney, eh? To feed and we can't feed weself. And you coming shouting at me as if it's me tell the girl fi go breed. Go deh now, it's you, your fault, you know. Because you see what you do? You spoil that little girl too much. Mi wife, everybody mek mistake in life, right? And I know that Petra learn from her mistake, because when I was packing up her things, she talking about she would putting in window for us and everything. And I know mi wife that she have good intention in her mind, right? Oh, she mek a mistake and she can learn from it and she still can achieve. Right? Okay, we can't behave like we just condemning her fi the little mistake weh she mek. Okay. It's mi daughter, and I need her right here with me. Well, early on I was upset, but when I sit down and look through life, right? I'm listening to you. Listen to me. So who is going to follow you go up there tomorrow? I will go. You go on your own. 'Cause I don't want when people see you going up there, me chip chipping behind you, so when dem cursing you out, dem cuss me too. Well, dem must know that I'm not in everything. Dem cussing me fi a long time now, and this little thing here nuh different. I'm used to it by now. Mi bone dem season to it. Right? I'm not afraid of who want to chat or who want to cuss or who want to say whatsoever. Petra is my daughter, right? And I don't care what people want to say. I'm gonna be right by her side through this situation. Hurry up! Petra! Didn't I tell you to wait in the living room for me until when I come from work? What you doing in Errol room? Good evening, ma. The reason why mi come inna Errol room come sleep, 'cause the pickney waan sleep, and mi tired, so mi seh mi a go sleep inna mi husband room. Well, you're not going to sleep in Errol room. You're sleeping in the basement. Who yuh a talk? Who yuh a talk? Mi nah sleep inna no basement round here. Why yuh nuh put yuh son inna the basement? And yuh son pregnant mi, so a him fi go down inna the basement go sleep. Mi nah go down deh. Oh, well, you don't call the shots here, little girl. I can see that you're very feisty, you know. You don't call no shots here. Mi seh it's in the basement you're going to sleep. I can see you're very rank. Wah yuh mean by mi nuh call no shot yah? Yuh right. Mi nuh call no shot. Mi fire shot. And unu deh get mi very upset in here, yuh know. Unu a mek mi pickney get upset, so unu try come outta mi room and mi can get some rest. Oh. Errol, yuh see wah yuh causing here? Yuh see wah yuh causing here? Yuh see wah yuh cause pon mi? Talk bout if yuh see wah she cause pon yuh. Errol, my God Almighty, look wah yuh cause pon mi inna this place. Mighty God of Daniel. Likkle girl, mi see seh yuh nuh have no manners. Yuh hear wah mi seh? But yuh seh yuh a go stay in here tonight, but tomorrow mi a go deal wid unu. Mi a go deal wid this, sir. 'Cause it nah go happen inna my house. A mi run inna my house. A mi run the show yah so. Yuh, no likkle gyal nah come run my house fi mi. Yuh hear wah mi seh? No likkle gyal nah come in yah so come run my house. Yuh bright and feisty. Gwaan deh so. Look wah yuh cause pon mi likkle bwoy. Unu gwaan and leave mi yah and allow mi out, 'cause unu nuh know mi, yuh know. Mi see a dat deh woman deh deh grab on pon my man ears. A wah him grab on pon mi man ears so fah? Dat deh woman deh nuh know mi, yuh know. She nuh know seh mi wi deal wid her case, yuh know. Wait until mi mek mi pickney rest and tomorrow morning she gwaan see wah gwaan tek place in yah. Oh. Errol. Wah happen, man? Yuh know seh mi inna house a peep through di window pon yuh. How yuh head tan so? Come siddung, mek mi comb yuh head. Nuh ready fi comb mi head yet. Oh, yuh mean seh yuh nuh... Mi see seh a yard mi a sweep up. Wait till mi done sweep up di yard now. Mi see seh yuh deh rake up di yard, but yuh head nuh look good. Mi seh fi put down dis and come mek mi comb yuh head. Mi have yuh up from last night, yuh know. Have up mi, have up yuhself. Oh, a mi have up yuh too, yuh know. Mi tell yuh seh nuh come inna mi room and a yuh mek mommy come and stay inna yuh room. Mi have yuh up, yuh know, man. So look yah, weh yuh expect mi weh fi sleep? Mommy nuh tell yuh seh inna di basement, why yuh never just get up and go inna di basement go sleep? Mi, yuh did waan sleep inna basement wid yuh pickney? Yuh nah no ambition. Yuh hear wah mi seh? Yuh nah no ambition. Mi have up yuh too, yuh know. Mi done tell yuh seh fi carry breakfast inna bed come gi mi. Yuh mek mi come out yah inna sun hot fi come comb yuh head. Mommy just gone a shop. Nothing nuh inna yuh house, yuh nuh see dat? What a disgrace! Why inna di house a just fi mi and mommy, and now yuh come and come fi stress out mommy, mek she haffi a gone a shop? Okay, so look yah. Yuh shoulda have dat inna yuh head before yuh breed mi, yuh hear mi? Mi neva tell yuh fi come pregnant mi, yuh know. Is yuh come pregnant mi, so yuh haffi stand yuh hand. Yuh hear wah mi seh? And hold yuh head, 'cause mi nuh inna no argument. Yo, tek time wid mi head, yuh know. Hold yuh head, mi seh, before mi pop off it. Oh. Oh. Sure. Mi wi throw mi anger inna it, yuh know. Oh, dat mi a tell yuh. Mi nuh waan my man look di worse. Dat's why mi haffi comb up yuh head fi yuh. Oh. And yuh know seh mi deh think bout something too. A who yuh done mek buy di pickney clothes dem? 'Cause mi nuh waan no Jamaican clothes, yuh know. A dat mi deh tell yuh, so yuh better talk from now. Wah di plans weh yuh have? But di belly nuh reach nowhere. Oh, yeah, a wah dis yah? A nuh big old gut dis yah? Don't ramp wid mi, yuh hear mi? Oh, mek sure a Gab yuh don't call and tell him seh mi waan foreign clothes and mi waan name brand clothes. Nah call my father, yuh know. A mommy a go buy di clothes dem. Which mommy? Which mommy? Mi don't waan yuh mother buy no clothes fi my pickney. Yuh hear mi seh a Gab mi waan buy mi pickney clothes dem, because mi waan name brand. Yuh think mi waan when mi go up a hospital, everybody inna di same thing weh my pickney inna? Yuh look like yuh knock yuh head. Oh, yuh shoulda know dat seh mi nuh waan no cheap clothes fi my pickney. Oh, yuh better hold yuh head, yuh know, 'cause mi wi jag off it. When time mi tell my father seh yuh pregnant now, him nah go stop di filing. Stop di filing. How mi a go get fi go a foreign? Ah! How mi a get fi go a foreign when time mi tell him seh yuh pregnant? A run yuh waan run weh lef mi and yuh pickney out yah? Well, mek it stop immediately, because yuh deh tan out yah and face di trouble wid mi and yuh pickney, yo. Yuh think a mi alone done raise him? Hold yuh head too, 'cause mi wi pop off yuh head. Oh, 'cause mi have up yuh. Yuh know seh yuh nah think good, yuh know dat? Mi glad yuh know. Mi a seh if mi go a foreign, right? Things woulda better fi yuh and di pickney. 'Cause at least seh when mi coulda get a likkle work and send down money come gi yuh even a week time. Eh eh. Why yuh a go mek mi go deh yah so now and haffi a go work hard and a suffer out yah so fi tek care a yuh pickney? It come like yuh need waan trick mi. Mi hear wah yuh seh. And yuh think mi stupid. Everybody always think mi stupid. So yuh waan go a foreign go run weh and don't memba seh mi out yah deh breed fi yuh. How mi a go run weh and a filing? Mi care if a filing. Yuh waan run weh and don't come mind yuh pickney. Well, mek mi tell yuh something. Mi have news fi yuh, 'cause yuh pupa haffi know bout dis a gut yah. Oh, a try hold yuh head, but dat mi a tell yuh. And yuh a get mi very upset too, yuh know. Yuh know seh yuh deh get mi upset. Eh? If yuh a comb mi hair, yuh comb mi hair. Mi a comb yuh head, but when yuh a come tell mi bout seh yuh waan go a foreign and lef mi and yuh poor, poor pickney out yah fi suffer, mi don't feel good bout it. Oh, mi don't feel good, and yuh mek mi change mi mind from comb yuh head too. Yuh mek mi change mi mind. Yuh know wah? Mek mi come galang in go lie down, and yuh better carry breakfast inna bed come gi mi. Yuh hear wah mi seh? And anytime yuh know seh yuh don't have a proper reasoning fi mi, yuh know, mi nuh waan yuh hold no conversation wid mi. Yuh hear mi? 'Cause all unu mind think seh mi idiot. How come yuh come up yah so fi run dis a yard, yuh know? Mi see seh yuh have everything plan out, yuh know. Then yuh shoulda know dat before yuh pregnant mi. Yuh shoulda know. And siddung, siddung, mi seh, 'cause mi a chat to yuh. Don't come walk off pon mi. Yuh see if yuh never did a breed? Yes. And mi hand back mi da lend yuh dis morning. Gi mi yuh hand back, no? A dat yuh fi do. Gi mi yuh hand back. Yuh don't know mi, yuh know. Eh, yuh think a di likkle school gyal weh yuh bad up fi mi lunch and dem same ting deh. Yes, man. Mi ready fi yuh, mi hot fi yuh, 'cause mi deh carry yuh pickney. Yeah, yeah. Alright, gi mi a kiss, mi man. Leggo off a mi nuh, man. Gi mi a kiss now. And mek mi go and go rest di baby fi yuh. Yuh know seh a love mi love yuh, mek mi deh galang so, man. Leggo off a mi, mek mi go sweep up di yard before mommy come. Gi yuh wife to be a kiss now. Mi nah married yuh, mi nuh tell yuh dat already? Wah mek yuh seh yuh nah married mi? Yuh nuh see how mi look good? Mi look good and never plan fi spend di rest a my life wid yuh. Oh God! Mi never plan dat out. A shame yuh a shame mi. Mi never plan dat out. So wah yuh want from mi when yuh pee-pee inna mi? Eh? Wah yuh did plan? A mistake dat. Oh God, wah yuh a do mi so fa? Mi look like mi nah no sense? Well, alright, mi a go lef yuh, 'cause mi see seh yuh have everything plan out. Di same way yuh have everything plan out, memba seh mi have it plan out too. Oh. Mi nuh even know a wah mi get miself inna, yuh know. Wife? Look like she tired. Mi wife? Yes, my husband. I'm ready to go now. Ready to go where? Don't it I tell yuh this morning I'm going for Petra? Lord have mercy! Day just light, yuh know. What yuh want to do? Yuh want to mad mi? It's 8 o'clock, mi wife. So what if it's 8 o'clock? Lord have mercy, I thought we talk about this last night. Why yuh come provoking mi so early in di morning? Wife, yuh nuh see last night I was twisting and turning in the bed. I have reckless night last night, yuh know. Well, if yuh have reckless night, yuh should have park di vehicle dat it nuh reckless pon di road. Park and relax yuhself. Mi wife, I cyaan function without Petra here, mi wife. Yuh cyaan function without her. Tek yuh mind off her. Simple as dat. Mi wife, wah mek yuh must be so cold? I am. It's wi only child, yuh know, mi wife. I don't say no, but yuh know what happen? You're very cold. I am not cold. Yuh remember when she first pregnant? And I said yuh must mek she stay? Eh? What did yuh tell mi? Yuh seh no, she cyaan tan. So when I think about it, I said, eh, eh. Yuh really right, because if mi, yuh, or she fi come yah wid pickney, go deh now, all two pickney she carry come yah, hungry kill wi down yah. It cannot work, my husband. And I'm tired of this. I'm tired of you bothering me about Petra, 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 Petra. Lord. Wife, Errol mother have to stand up to di responsibility, yuh know. So what yuh mean by hungry a go kill wi? Huh? What yuh mean by Errol mother? Errol mother have to feed her here. Right? Is Errol mother breed her? It's Errol breed her. Then that's why Errol shoulda stand up to di responsibility. Well, yuh have to get to work. Right? I'm not comfortable without Petra here in di house. I see from long time yuh pwile likkle gyal, that's why him breed pon yuh. Yuh know dat? Yuh pwile likkle gyal. So that's why she go a road because. Yes, mi pwile her because a mi one child. And mi want di best fi her. And mi nah go mek a next woman mind my likkle daughter. Right? Yuh want. She expecting a baby now, and she should be right by mi side. Oh. By our side, I'm not by my side. To get me out of your dirtiness. By who fa side? Not by my side. I don't want no grand pickney by mi side. Yuh seh yuh is a Christian, yuh know. And when mi search through di matter, yuh know, I never know seh yuh woulda let down di gospel. Me? Right? I never know yuh woulda let down di gospel. I am living up for the gospel. That's the reason why I'm standing my ground. She cannot come here. Why yuh mean that I'm letting down the gospel, my husband? That is not a good word for my husband to say. But it, in di Bible it seh, "Do unto others like how yuh woulda want dem to do unto yuh," right? Petra is going through a phase in life right now, and we are the parents. We should be right by her side, holding hands and hands, right? I don't seh what she do is right, but she make a mistake, and we are the parents. We should help her through this. I don't seh no, but yuh know what is wrong wid us Jamaican parents? Di pickney dem go out a road and do dem dirtiness, dem stinkingness. I'm upset, so I have to chat it raw. I don't care if yuh waan upset. I see that. Listen mi. When dem do dem dirtiness, dem come back in di house wid it, and parents rub it down, polish it down, as if nothing is wrong. Well, let me tell you am not one of the parents. Well, mi wife. You are, I am not. What I am saying to you right now, I am listening. I see this conversation not going anywhere. It is going somewhere. So before I stand there and have to fist you with this hand ya. Fist me because of your pickney? You want to fist me? Let me come back here. Fist me because of Petra. I'm talking to you, you're not leaving. Mi wife, a true I put down this badness, you know. No, you don't put it down 'cause you won't offer me fist. Put it down, you know, mi wife. Because mi and you woulda hold a show down inna this yard today, you know. Well, it's a show me and you holding now. It's a show. You're not going up there. You understand? Let go of mi stick. You hear mi seh don't go up there? I see what this thing leading to, you know. I am glad And mind you, mind you a nuh di one weh leave out of this house, you know. You hear what mi tell you? Mind mi nuh pack out nothing never mek you lef out of mi yard, you know. You hear what mi a seh? Hey! Don't mek mi go back to di stage weh mi a come from. I am a changed man. And don't push mi to be. I am pushing you. Don't push mi. Is Petra pushing you to disrespect me? Lord have mercy upon mi soul. Hi! You see mi dying trial? All right. Him seh him going up there. Okay, galang. When him go up there, I go up there go disrespect him and disgrace him up there. Lord have mercy upon mi soul. You see mi one one pickney weh mi give mi all and think seh this pin woulda turn out to sitten good, di pickney mek mi husband turn pon mi. Lord help mi. Mi man weh mi and him deh come from nowhere seh him gwaan dash mi out fi di likkle gyal. Well, alright. A dat deh gyal deh waan come live wid mi in yah so. Him a go see wah gwaan happen. A going up there when mi know seh him ketch. Too much a one thing good fi nothing. Errol! Errol! What's here? Errol! Yes, mommy. You still a chop yard after mi leave you for how long seh yuh clean up di place? Mommy, dem thing ya tek time fi chop, yuh know. Tek time what? Tell mi something. Eh, carry this go and go mek breakfast. Wah yuh a bring dat come gi mi fah? Mi bring it come gi yuh. Yard mi deh yah so a chop. Yeah, but a from morning yuh a chop di place, so yuh shoulda finish from long time. So mi seh go mek her breakfast. Tek this from mi. So wah happen to yuh? Why yuh look like that? Mommy, nah mek no breakfast fi Petra, mommy. Why? Wah happen? Why yuh nuh waan mek breakfast? A yuh responsibility, yuh know, sweetheart. Yeah, but mi see seh yuh a treat Petra like seh she a queen from she come yah, yuh know, mommy. Wah yuh see mi a treat her like queen? Petra deh inna house, inna bed a while ago, she come out yah and a come a talk bout seh mi must bring breakfast inna bed come gi her and sitten. Yuh a mek she feel like seh she a too much queen, mommy. She suppose to can go inna house, inna kitchen and go do something. She just come here and it's di first morning fi her and yuh want her go inna mi kitchen? So why if a first morning she nuh haffi know, she, man, Well, it's you, listen, it's you fi go tell her wah fi do. It's not my responsibility. Mi nuh haffi chat to her. It's you she come up yah to. Yuh never know dat? She all a come all a talk bout seh she nuh waan no Jamaican baby clothes. Wah yuh mean seh she nuh waan no Jamaican baby clothes? So you and her have a proper discussion. You and her fed up a this thing yah right now, yuh know. Mi just feel like run weh, yuh know. Run weh? It just happen. So how yuh a go run weh lef it? How yuh a go run weh and it just happen? Eh? And mi nuh overstand wah yuh a seh. Wah yuh mean by she seh she nuh waan no Jamaican clothes? Seh a foreign, she must call mi father and tell him seh fi buy baby clothes dem. A how she bright so? She waan yuh call Gab fi buy pickney clothes and it's your pickney and it's your responsibility. It's not going to happen. Wah she mean by she waan foreign baby clothes? Wah mi did figure out, yuh know. You are my mother, you supposed to stand up on my side. This morning, di first thing yuh shoulda do a pack up her clothes dem and send her back down her yard. Yuh have her a itch itch up inna yard like seh a fi her yard this. Yuh lick yuh head. Yuh lick yuh head. It's serious, serious, serious thing this, yuh know. Yuh never know. What serious thing? If her parents carry her down a station, yuh know wah can happen? Man, mi nuh respond seh wah happen. But she come yah and she come like seh she waan tek over everything from mi. Tek over everything from yuh? So yuh never know seh when yuh pee-pee inna people pickney, Eh? When yuh piss inna people gyal pickney, yuh nuh know seh all a dis can happen. Mi never know seh nothing coulda happen, Mommy. Yuh lucky and all a yuh freedom over. Mi nuh need fi teach yuh nothing because unu big. Mi nuh inna talking mood wid yuh right now, yuh know. Listen mi, I feel like I woulda collar yuh, yuh know, bwoy. I feel like I woulda deal wid yuh, yuh know, bwoy. I feel like I woulda lend yuh mi hand, yuh know, bwoy. Yuh nuh inna no talking wid mi. When yuh shoulda shet yuh mouth when yuh look di people dem gyal pickney. Yuh never shet it. And now yuh waan come talk bout yuh nuh inna no talking wid mi. Listen to mi. Listen mi. I don't waan lick off yuh face. Moreover, yuh feed di fowl dem from morning. Why, how mi fi a do so much thing inna di yard? Everything mi haffi a do inna di yard. Everything yuh a go do. And guess what? Yuh have many more things fi do as from now. Left weh yuh a do. Chop yard, mi haffi go feed fowl. Yeah. Weh yuh waan mi fi do inna dis place yah? Oh, yuh mean, go right now, go feed di fowl dem. Cause mi nuh waan hungry kill dem, cause mi know yuh don't feed dem from morning. And nuh come hype up pon mi. Nuh come hype up pon mi. Who yuh fi hype up pon, yuh nah hype up pon? Eh? Hype up pon dat weh a gi yuh problem. Hype up pon dis weh a gi yuh problem. Yuh hear weh mi seh? A dis gi yuh problem and put yuh inna trouble dis morning. A dat yuh fi hype pon. Talk to dat and rough up dat when it a gi yuh problem. Yuh hear weh mi seh? Don't come talk to yuh mother so. Move from mi phone, before mi lend yuh mi hand and move from yah so, man. Look pon yuh, waan come argue wid yuh mother. Nuh have no manners. Never know seh one mistake yuh mek inna life, yuh know, can mek every destruction come down pon yuh, yuh know. My time dem, mi just feel like seh fi run weh, yuh know, cause if mi run weh, yuh know, all a dis wi over, yuh know. Because nobody wouldn't deh yah fi a pressure mi, nobody wouldn't deh yah fi a talk bout baby, nobody would inna mi ears and a tell mi all type a something, yuh know. Look how much pressure come down pon mi alone. So, a Mommy fi deh pon my side, she deh pon Petra side. Every likkle thing, she just jump down pon mi fi nothing at all. It come like seh a Petra right. She nuh fi tell Petra seh weh she do wrong too. Sure. Every likkle thing a problem now pon mi. Everything a problem. And a gwaan like seh a mi alone do things. Petra nuh coulda tell mi seh no too. Monica? Monica! Yes, who is that? Jeremiah! Nuh bother wid dem type a gate yah, yuh know. Mas Jeremiah, what is it again? What yuh want? What yuh want? Mi cyaan tek any more stress, yuh know. I don't want you to come to my house, man. What is your problem? I don't come here, Monica, to give you any stress. I come here this morning to relieve you of your stress. You're not going to relieve me of my stress, man. You're bringing up stress on me, and I can't deal with you anymore. We already talked yesterday. Weh yuh come to mi place so early for? Weh yuh come here for? Monica, Mi tired a unu, man. Monica, just give mi a chance to talk. Mi tired a unu. Mi tired a yuh and yuh pickney. Give mi a chance to talk. What is it? Right? I come this morning to make peace. To torture mi. To make peace. Let me hear what you have. Let me hear what you have to say. Last night, I was home thinking, right? I said I come to take back Petra home. What? I come to take back my daughter. Really? Yes, I said I come to make peace this morning, right? Oh, girl. Thank you very much. You come for your daughter? Miss Monica. Oh, Lord. My wife, it's the best thing you ever say. Miss Monica, give mi a chance to chat nuh, man. Because mi happy. All right, talk. My wife not pleased with it. She said you should stay with Petra, but Oh, Jesus. To tell you the honest truth, Monica, I can't sleep at night time. She torturing you? No, I'm used to Petra in the house. Oh, right? Jesus, you're used to your daughter. That is very nice. Having sleepless night, Monica. Oh, Lord, and I guess she's having the same thing. She must want come home too. So how Petra behaving up here? How she doing? Well, all right. I hope that when she wake up this morning, she's on the right side. Mi never know seh yuh pickney nah no manners. A what kind a pickney unu grow? That is not a child at all. That's a hooligan. What you mean? Oh, you mean what mi mean? Petra is well behaving and well behaving where? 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 She nearly beat off mi and mi son last night. Mighty God. Yuh know dat yuh daughter come up here and she go in mi son bedroom. Mighty God. And telling my son to come. What yuh saying? And let dem have, you know what I mean? What yuh saying? Yes. And my son seh, "No, no, he's not going back there." And she tell him to come and do whatever he wants to do with her. But my son seh, "No, it's not going to work." So anyway, when I come from work now and we go in the room, she tell mi how she nah come out of mi son bedroom. Yuh telling the truth, Monica? Yes, and she seh she is the woman now. Because she deh carry mi son pickney. I am so upset about it. Mi seh, "My God, what mi son coulda ever, how him reach deh so?" I wonder if it's the pregnancy getting to her head. Don't even go there and don't say that. Unu always try fi find something fi pretty up things. Pregnancy get to her what? Is so yuh pickney tan. Miss Monica, I never see this side of Petra yet. Well, she's on that side now. But I'm, and I'm just come here to take her home this morning. I'm so happy. I'm so glad. I guess this is the best news I ever have for this long time. I really am, I'm happy, and I'm glad you changed your mind, you know. So where is Errolyn? He's gone to feed the, why you styling him like that? He's sad about it. Him sorry, you know. Forgive him, man. I want me and you to go inside, go sit down so we can talk, because I'm making breakfast for Petra, and I'll make some for you as well. Petra must glad fi see you. Come, mi friend. Errol? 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 Yes. Yes, what? Yes, what? You don't hear mi talking to you, young man? Yes, what? Yes, yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, Madam Josiah. Come here. I want to talk to you. What happened between, put this down out of your hand. Put it down. What is it? Fowl feeding, ma'am. I said to put it down. Put it down. Put it out of your hand. Right. Good, good. What happened between you and my daughter? I want to know. How you get pregnant her? What happened? Open your mouth, young man. Seems like your mother don't teach you discipline. Open your mouth. What happened between you and my daughter? Ma'am, it's some misunderstanding. I am not your mother. I could not be your mother. My name is Madam Josiah. You hear me? Why you backing away? I'm looking on you good to see if you clean and all of that. Your foot dem look dirty. And dem a dirty foot you have for mi daughter? Huh? You hear mi talking to you, young man? No, Madam Josiah. Okay. Anyway, tell me what happened between you and my daughter. Ma'am, it's some misunderstanding, ma'am. Mi never know seh wah mi do coulda mek she get her pregnant. What you mean by you never know what you do coulda get her pregnant? What you do to mi daughter? So wah unu do? Unu lay down together and put unuself on top of one another. You don't know that that will mek unu breed? Mi never know, ma'am. Well, all right. Now that she breed, what you going to do about it? Let me tell you something. Mi tell you something. Ma'am, you gwaan do, I gwaan tear you up. Listen to me. You're going to do everything in your power for that girl don't come back to mi. Do you hear me? Come up here, sir. I'm talking to you. I'm talking to you. I'm talking to you. Stand up here, sir. Everything in your power. I don't want her back down a mi yard, 'cause mi hear mi husband seh him coming up here fi her. You hear what mi seh? Mi seh, you don't hear mi talking to you. Yes, ma'am. Ma'am, mi hear you, ma'am. Ma'am, mi hear you. Mi hear you, ma'am. I said do everything in your power fi she turn up here. You hear me? Yes, ma'am. I don't want her down there. You think you a go mek mi? Your husband have come up here? Yes, him supposed to come up here already. You don't see him? No, ma'am. Mi don't see him, ma'am. Well, listen to me. I said, do everything in your power fi mek she turn up here. Mi nuh want her down there. You hear what mi seh? Yes, ma'am. And you see what I do to you? This is nothing comparing to what else I have to do to you. You hear me? Yes, yes, you hear me? Ma'am, ma'am, please, no, please, no. Please what? Your mama nuh grow you right, so I have to discipline you. And what I said? Mi a go do everything inna mi power fi nuh mek she come down there. You better make sure. Mi nah go mek she come down there, ma'am. Okay. And tell me something. I realize I see your clothes and all Petra clothes and your mama clothes pon the line. Who put dem pon it? Who wash dem? And mi mother wash dem this morning. You sure? Yes, ma'am. You better mek sure unu nah slave out mi pickney up yah. Yuh hear wah mi seh? Yes, ma. After yuh pregnant mi pickney, unu waan turn her inna slave. A weh mi tick deh, a waan deal wid yuh properly. Mommy, just please, please, please. A seh if yuh hear what a seh. Mi hear weh yuh seh. What a seh yuh mustn't do. Mi know fi mek she come back. Mi a go do everything inna mi power. Alright. So if yuh husband come and waan she come down, mi a go cry and tell him seh don't mek she come down. Because yuh love her. Yes, ma'am. And she's going to be your wife. Yes, ma'am. Wah mi seh she's going to be? Mi wife. A want even yuh ma fi own it seh is her daughter-in-law dat. Yuh hear mi? Yes, ma'am. Because yuh gwaan tell yuh mother seh is yuh. You can have a seat here, Mr. Jeremiah. You have a beautiful home here, Miss Monitor. Thank you very much. You know that God. Gab try to do his best, you know. Him try to let us be comfortable, as you know. I can see that. Yes. The place is nice, man. Thank you very much. Are you thirsty? I have some lemonade in the fridge. You want some? Well, you can give me some. Okay. You know long I don't see soursop. Really? Mighty God. We have a lot of soursop tree up here, man. You didn't know that? No. You can have it when you're going down. I really appreciate this, Monica. You can have it, man. But anyway, I was really putting them down for ripe, so when Gab come, he can have them. So him know what soursop juice is like. Gab is finally taking a trip to Jamaica. He's thinking about it. He's thinking about it. But because he was doing the filing for Errol, you know, so I don't know exactly when. Well, that's good. Let me go for the lemonade before I forget, 'cause you must be thirsty. So what you're saying, Miss Monica, that Errol is going away? He's supposed to. So what's going to happen between Petra and the baby and all of this? Well, that's the Did you tell Gab about what take place? To be honest with you, I don't as yet. Because remember, everything is happening so fast that I don't even know where to start, because I know that he's gonna be so upset about it. But anyway, he have to hear. That's true. Yes, and I was thinking, you know, your daughter nuh easy still, you know. You know, she come up here, and when she come up here, I tell her that she must sleep downstairs in the guest room, and she seh she nah come out because it's her man room. Really? Yes, and seh mi must go down there, and mi son fi go down there. And dem behavior deh, I don't like those kind of behavior, you know. Well, to be honest, I Well, Miss Monica, what I was surmising, right? You see, these children nowadays, they have on a mask when dem around their parents. And you see, outside, they are totally someone different. That is true. You understand? That is true. They pretend so well. You have to catch them in the act. That is mi fi tell you. You know seh my son seh something to mi that mi nuh know how mi live it out. My son tell mi seh him tell your daughter seh she fi abort the pickney. Mighty God. And I will find the money to give to dem fi go abort the child. When my son tell mi inna mi face, mi nearly drop down. Mi seh, "Where you get that from? What kind of thinking? That is a thinking fi a child? You nuh see seh him lose him head?" I don't know where dem get dem dirty behavior from. And if him did suggest that, you know, we da think seh a weh him hear you seh. Me? Because sometime when pickney seh some things, you know, you have to wonder if a the parents dem get dem hear it from. Him nuh hear it from mi at all. But listen mi, I wouldn't want the child to do that. You see, technology That is true. Make dem very advanced. Jesus. Mi can barely use one phone. If mi want fi send a message or send something through WhatsApp, I have to call Petra. My God. Right? She know everything about the phone. You know what I believe? You see these pickney? I believe that dem pick out the negative things on the internet more than how dem pick out the positive. Refreshing, refreshing, man. Thank you very much. That's the exact truth. Listen, I think that these things are letting these kids just lose dem head, you know. And I don't like those things at all. And I'm wondering what I can do, you know, to make it better for the kids. Well, Miss Monica, well, my suggestion, you know, is I come here and I want to take back Petra home, right? I think that is the best thing to do. Mas Jeremiah, I understand. But come to think of it, you know, I was thinking, she's carrying my grandchild. I don't think she shoulda go down there, yuh know. No disrespect or anything, or mi nah try fi rule yuh. But when I look at her behavior, she cyaan grow up di grandpickney like dat. And mi nuh want her fi come mek di grandpickney disrespect us as well. Yes, but when I'm around or my wife is around, she don't behave like that. But that's what I'm saying. I would really want you to consider this. Mek she tan up here wid wi, yuh know. And then when she stay up here wid wi, if anything in the, I'm just saying that weekends or so, she can come down or sleep one night. But what I was thinking, after I talk to Gab, we would want to give you guys some money, like, for your upkeeping and for you to just fix up the place a little bit, because if in the future she wants to come down there to stay, the place appropriate for them. But I don't talk to Gab as yet, but I am going to do it so that he can send a little money. 'Cause true him a file fi di pickney, yuh know, I don't want to pressure him as well. But wid my money weh mi a get, mi can put likkle something so. That's very considerate, Miss Monica. We really appreciate that. Because mi really cyaan mek mi grandpickney grow inna dat environment like dat. Yuh understand mi? So you think it's a good idea for her to stay? Well, I really want her beside me, but as you said, the livity that we in right now, we cannot afford her to stay there because it's only one room. You understand? She can come help unu do likkle something. Yes. And unu can send up unu clothes to wash in the machine and dem something deh. Okay, Miss Monica. I'll work with that. Yes, let she stay with us. I'll work with that, Miss Monica. You know, because I believe that unu try unu best with her, but sometimes because of certain things, you know, that the pickney dem go out of the way and all of that, you know? Yeah, and sometimes it's lack of needs and wants and all of those things. Yes. That's truth. And the way I go about it when I come here the first time, I want to apologize because You is apologizing to me? Yes, I go about it the wrong way because we are two parents. We should set example in front of the children dem. That's true. Right? Yes. Because our action, you know, can lead to their negative behavior. Behavior. You understand? Yeah. So it's best for us when we discussing certain little matter, we do it by ourselves. Parents, and don't get children involved. No, children is children. Children is children. They're not supposed to if and but in our argument when we are discussing certain things. They must go one side. And you know what? Let me just fill in something there. Nowadays, I really see that parents, when they go about things with the kids, you know, they make the pickney in there, they trace the other parents fi true, you know. And that's the reason why they really behave like they are big men and women, you know. Exactly. You see how we did grow up? When we were growing up, you know, anybody could have scold us on the road, you know. Not anymore. You can't do that nowadays. And it is not right at all. And what I'm seeing, you know, Miss Monica, right? Yeah. If I don't talk to you, you know, right? Your children pass me or your child pass me on the road, you know, skin up and vex up and attitude, you know. I know. When that not supposed to be. No, because what if something A children is a children. And a child is a child. That is true. Right? That is true. Me and you have something. Me and the child don't have anything. Anything. What if the child drop down on the road? That's what I was coming to. I am the one is gonna have to draw him or pick him up. Definitely, or call somebody attention to it. Right? Boy, we really need to make a difference. So our child dem can grow up better and their pickney, pickney, pickney can grow up better. Right. So that's the reason why I am glad that you come up here, you know. Yes. So we can discuss, because we want to break this cycle right here. It not going down to no more generations. Right? I am happy that you're here. You hear something? What's that up rolling outside? It's like I hear Errol mouth out there. Tell you what, the room is down there, downstairs, and to the left. Petra is in that room. You hear? I'm going outside to see what's the problem. Okay, Miss. All right, go ahead. I'm gonna see what Petra going on with. Okay. Ah. Come right here. Right here, I said. I am warning you. Make sure when you go inside, you don't mention that I come up here. And you see, if my husband is in there, don't you ever let him know that I talk to you. You hear me? Yes, ma'am. And let mi tell yuh this, if any one of yuh ever tek my child and turn her into a slave up here, yuh will see what I do wid yuh. Yuh hear what mi seh? Yes. Mek sure yuh wash her clothes and do everything for her. Yuh hear mi? Yes, ma'am. Yuh better get it inside a this, and yuh don't want to see mi back up here. Yuh hear what I said? Yes, ma'am. All right. Good, good. Move from here. I said to move away. Ugly old crook, yuh. Petra? Daddy, a wah yuh a do up yah? Child. Yuh come look fi mi? Yes, mi daughter. A who show yuh inna mi room? Come pon di bed and siddung, siddung, Daddy. Yuh sure? Siddung up a fi mi bed. Yuh see dis a big pretty bed and pretty sheet weh dem gi mi? Daughter, tired, I tired. All right, relax yuhself deh so. Yuh nuh want di pillow behind yuh? I tired, mi Daddy, a dem gi mi dis a pretty sheet, yuh know. Mi plan when fi come look fi yuh today and carry come gi yuh, yuh know. Mi child, I hear so much about yuh, seh yuh not behaving good. Seh mi nah behave good, Daddy? I hear that That is not me. Listen to me, Petra. I hear that this is Errol room and dem send yuh downstairs and yuh decide yuh not going down there. Daddy, a nuh mi tek dis a room, enuh, Errol seh mi fi come stay in here. Well, that's not what I hear a while ago. I just speak to Errol mom. Well, well, a nuh mi put miself in yah, because how mi woulda know seh a Errol room dis a yah? How mi woulda know? Well, Petra, I come to take yuh home, yuh know. Tek mi? No, Daddy, that's not going to happen. Mi cyaan go down deh, Daddy, because dem tell mi seh mi fi tan. Yuh nah hear what I'm saying, yuh know. I come to take yuh home, but Miss Monica decide to let yuh stay. Miss Monica? Yes. Den a dat mi deh tell yuh seh dem love mi. Mi tell yuh seh dem love mi. That's why dem gi mi dis a pretty room yah. Oh, and dem tek very good care of mi. Petra? Yes, Daddy. If yuh misbehaving up here, right? Yes, Daddy. Please let it stop. Because Miss Monica is a very nice lady. I know dat, Daddy. Right? Mi nuh see when mi deh misbehave though, but mi know seh she very nice. And yuh mom dis morning, bwoy, tell yuh, Petra. Wah mommy deh galang wid? I'm going through a rough, rough time. Mi miss her too. She don't want yuh to come home. Mommy nuh want mi come down deh. She giving me a hard time dis morning, seh I should not come up here. I should let yuh stay up here. Yuh understand? But I know that is because she's stressed out and stuff like that. Mi don't feel good bout dat, Daddy. She just going through a rough time. Wah mek mommy wouldn't want mi come back a mi yard? Because she seh no space nuh down there fi di three of us. And now it's gonna be four. A true, but dat nuh mek mi feel good, because how mi love yuh and mommy, and if mi waan come back a mi yard, she done tell mi seh mi nuh fi come back and mi love unu. That's what she said. If yuh want to come and visit us, well, it's okay. Right? Yuh can come down whichever day yuh choose. Okay, Daddy. Cause yuh know seh her hand nuh so good, so she woulda want yuh wash her clothes dem and dem likkle something deh. Mi wi wash it. Because mi wi carry come up yah come throw inna di machine if mi can manage it. That's what Errol mother just tell me a while ago. Errol mother seh so? Oh God! So Errol mother love mi more than wah mi think. Yes, Petra, but she seh yuh giving her a hard time. Alright, mi promise fi be a good girl, Daddy. Maybe a pregnancy mek mi deh mood swing so, yuh know. Well, nuh blame it on di pregnancy, Petra. Unu children just pretend very well when parents is around, and when parents isn't there, unu behave a different way. Mi nuh think so, Daddy, cause mi nuh think, mi nuh tan so. Yuh need to change. If yuh misbehaving behind mi back, yes, Daddy. I come to tell yuh now, yuh need to change and fix up yuh folly ground. Okay, Daddy, mi deh go change, yuh hear? 'Cause mi nuh waan mek yuh and Mommy shame a mi, so That's it. Mi going to be a good girl. That's it. Because mi can be a good girl. Yuh hear wah Daddy seh? Yuh hear wah Daddy seh? Don't mek mi disrespect people. So nuh bother come mek mi feel bad and get ignorant pon people, 'cause yuh deh do it. What yuh doing, Petra? Oh, mi deh chat to di pickney and mek him know seh him nah mek mi disrespect unu. Oh. 'Cause mi grow up mannersable. Nuh true, Daddy? So which day yuh plan to come home to come and look for? Daddy, mi trying mi best fi get likkle rest first, because if mi don't come down deh come wash, mi haffi rest first. So maybe weekend mi come down deh, mi nuh know exactly which day, yeah. And when mi deh come, mi don't carry some breakfast and some a di breakfast a mi get fi unu. And see if dem have likkle more stuff mi carry fi unu, yeah, yeah. Right, Petra. And mi don't mek, mi plan seh mi still a go mek Errol come. Unu cut him yard already? All now, yuh know seh di hand nuh so good. Alright. All now. If Errol nuh come cut it, mi don't mek him pay somebody fi come cut unu yard. And mi still plan fi fix di window, yuh know. Yeah, yeah. Thank you, Petra. Mi don't tek very good care of unu still, even though mi pregnant. Yeah, yeah. Okay, Daddy. I'm tired, Petra. I'm tired. Daddy, all a dis soon be over, yeah, yeah? Why, yuh going home now? Yes, Petra, I'm going back home go mek yuh mother know what tek place, because I know seh she might be home worrying and vexing up her face and huff and puffing, so mi a go give her di good news weh she waan fi hear. Okay, Daddy, and tell Mommy seh nuh worry herself, mi love her and mi deh tek care a mi pregnancy, yeah, yeah? Alright, Petra. When yuh ready, yuh can come home, come look for us, yeah? Alright, Daddy. Have a good one. Tek care a yuhself. Alright, Daddy. Love you. Love you too, Petra. Errol. Mommy. What happen? Mi hear bare bangarang outside. What happen? Nothing nuh happen, Mommy. Yuh sure? Mi hear one whole heap a noise out here. Yes, Mommy. Nothing nuh happen, Mommy. Anyway, Mister Jeremiah is inside, yuh know. Eh? Yes, he's inside. A come him come fi tek home back Petra? Why yuh saying that? Nothing, Mommy. So wah mi a come up here for? Well, anyway, yes. Mi nuh waan she go home, Mommy. Yuh don't want her fi go home? No, Mommy, mi nuh waan she go. What yuh looking for? No, no, nothing, Mommy. But it seems like you're looking for somebody. No, Mommy. Yuh sure yuh and nobody wasn't out here? No, Mommy. Mommy, okay, why yuh don't want her to go back home? Mi decide seh mi waan she stay up here, Mommy. That is strange. A nuh last night yuh a quarrel, even this morning yuh tell mi seh yuh nuh want her up here. So how all of a sudden yuh change yuh mind? Well, anyway, Mister Jeremiah plan that he wants his daughter back home because him can't sleep. No, Mommy. Well, all right, the good news is that I talked to him about it. I tell him that it best if she stay up here because through dem poor and something, and mi nuh want yuh pickney grow down there, so I just decide that she gwaan stay up here. Yes, Mommy. And I'm happy to know that you agree with that. Yes, Mommy. Okay, well, yuh know that we have a problem still, yuh know, because we have to call Gab. Yes, Mommy, anything. Anything? Yeah, yuh can call him and mek him know, Mommy. Yes, him haffi know. Mi plan seh mi nah bother, mi a tell him nuh bother wid di filing, cause mi a go decide, mi decide mi mind seh mi a go just get one job and nuh bother go school. What? Yes, Mommy. So yuh waan blight yuh future? Mommy, a my responsibility and mi haffi live up to it. But him spend a lot of money. Yuh can go weh and still take care of him. No, Mommy, mi nah bother go weh. Okay. Mi a go just deh here and... All right, after we talk to your father, we see what is best. But that just seems strange to me. All right, come, son. Let us go inside. I can see that my husband get very soft. Well, if him get soft, I am going to be the man. And I know that I deal with it very well. Oh, Lord. And Errol him think him gwaan breed my pickney. And leave her like that? Ha! Him mussi lose a screw. Well, if him lose di screw, I screw it in back for him today. Dat will teach him a lesson. Mek him know seh don't go round and breed people pickney. Anybody think dem bad, mek dem piss inna mi pickney and see wah happen to dem. Dem wi see wah tek place. A gwaan deal wid dem case. So, I am teaching man a lesson. Let dem know where to put dem pee-pee pot before dem put it in people gyal pickney. Dem need to know di responsibility behind pee-pee inna people pickney. Everybody must a think mi stupid, because mi old, dem think dem gwaan do anything wid my pickney. Dem have another guest coming. All right. Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi yuh mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. No give up on Christ, who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now.